Ecche dhormo desona obode mar bisoye. Holonare mare peye hode bo tumi. Ei se mar bisoye desona. Sobdo bej dangor oye na hijeni, iji gore hoda hole. He? Hi? O jogacche oye de. Ei okto oye de hoide. Toile mar bisoye desona. To tumi bodoi sunno, holonare mare peye. Mare paide idikke guri no hon na? To mare pai hon. Kintu se somporke ekkena bekke janile ba bujile aro bhalo. Hene mare pai, mare pele hi gora pore, hene uttoron o pore, ei buddhi ekka ragana dorkar. Noi ni? Ei siyen olode bisoyan. No hajibi, sobdo noi para. Ekkere sibi dhori rago, hajanibo. Uju haja ejer, haja ejer guri. Mar iyen bajjik ekkan shoktir sanye. To onnanno dhormot hi hoyon mui hoi no parim. Tobe Islam dhormot soitan name ekko sobdo age. To ei tara idu agene nei hoi no parim jibe se sobdobo. Tara sodan hone no hon. Soitan sobdobo de. Soitan name ekko sobdo age. Ekbar hi oye? Ekko mastore uggo satror hana bidi. Oi Musulmanor iskul agede bo, moulobiye sigende, ei se iskulot. Ekkore potrike dudilo. To tare jekke durilakkoi mastossere, idikke ham golle ai tui. Sodane gocche de bole. Soitan somme de bole ta bidire. Ei sene sidikke oye de hotte. Oi ene noi honna amar hodagan tar. Ja hok, tara dhormor moddhe soitan age, ama dhormor moddhe agede mar. To sei mar olode onyo hono bisoy noi, ekko bhabonakarir monor bidire somine bhabonakaribore ekkere bibhinno dokke tolomolo gorai ba bhabonattun suto guribar bebosta gore. E mare somile ai ba mare pele. Mar olode pach prokar: Deboputro mar, obhisanskar mar, kleso mar, skondo mar, ar mrittu mar. Eigiri olode paccho. Prothome mui bujei dibatte jemme Deboputro mar bisoye. To Deboputro, debotar putro, tara hotte Deboputro. Ekhon sei debota somporkeyo ektu gyan ragana dorkar. Tumi bole undi jor, hi bude dola hiyon hoyon. Bude dola hiyon, naki debedai dola hiyon de? He? Bude dolagan naki debedai dolagan? O, bud debeda ekkui hoda ho. Te loukik orthe ba sadharon orthe je bud hodon, debeda hodon, muloto iyot jibe alochona or ibe ekka betikrom, ibe onyo dokke. Jemon mui tomare bujei dong, 31 lokobhumir hoda. 31-en lokobhumi ba utpotti sthan lonei loi oi je ek chokrobal. Utpottir sthan bile hi? Jemon norok, osur, preto, tijjok, Ei seran upayor hoda hoyekbar hoyong. Te se ugure durlob bhumi, manob bhumir hoda. Narokir ayuskal hub dirgho. Osur pretor tarar ayuskal onirdisto, hone huddur baje hono thik nei. Manjor ayuskalo onirdisto, hone huddur baje hono thik nei. Kintu jokhon debotar bektigot dibong ba sorgor hoda hobong, siyen onyo dokken. Jemon, ei manob bhumittun 42,000 jojon upore jele, prothom sorgo Chotur Maharajiko sorgo. Chotur Maharajik sorgor ayuskal nirdisto. Manob kulot 50 bosor ole sidu ek din ek ret. Ei ijippen loi 500 bojor naki sei sorgor ayuskal. Hoi sot? Jodi monusyo gonona loi ijeb gora oi, 90 lokkho botsor tar ayu. Jibe olode prothom sorgo. Aro jodi sottun 42,000 jojon upore jele dui nombor sorgo, tare hobode jam sorgo. Sorry. Tare hobode Tabotingso sorgo. Tabotingso sorgor ayuskal olode manob kulot 100 bojor ole sidu ek din ek ret, ei ijebe 1000 bojor, 3 koti 60 lokkho botsor oi monusyo gonona loi. Sittun 42,000 jojon upore jele tin nombor sorgo, jam sorgo. Jam sorgor ayu aro besi, ortat manob kulot 200 bojor ole sidu ek din ek ret, ei ijebe 2000 bojor sei sorgor ayuskal, 14 koti 40 lokkho botsor oi monusyo gonona loi. Siyanottun aro 42,000 jojon upore jele ejede sin nombor sorgo, Tusito sorgo. Tusito sorgor ayuskal aro besi, manob kulot 400 bojor ole sidu ek din ek ret, ei ijebe 4000 bojor sei sorgor ayuskal. Monusyo gonona loi oide 57 koti 60 lokkho botsor. Te siyanottun 42,000 jojon upore udile aro ejede pas nombor sorgo, tare hotte Nirman Roti sorgo. Nirman Roti sorgor ayuskal onek besi, manob kulot 800 bojor ole sidu ek din ek ret, ei ijebe mane 8000 bojor, 230 koti 40 lokkho botsor oi monusyo gonona loi ijeb gurile. Siyanottun 42,000 jojon upore udile soi nombor sorgo, soi nombor sorgor ayuskal olode manob kulot 1600 bojor ole sidu ek din ek ret, ei ijebe 16,000 bojor, monusyo gonona loi jodi puro guri ijeb guri, oide hina hoide 921 koti 60 lokkho bojor, siyen bego ugure sorgogan. Ayu gorai 921 koti 60 lokkho bojor. Te 55,000 8 lokkho jojon upore, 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 upore guri ekkanottun ekkan ugure, ugure gurinei guri 16gan Rupo Brahmalok. He, 16gan Rupo Brahmalok, Brahma Porishod, Brahma Purohit, Moha Brahma, Porittabo, Opramanabo, Abassoro, Poritto Subho, Opraman Subho, Subhakinno, Brihotpol, Osohyo Sotto. He, 16gan Rupo Brahmalok ebong uguredi seranotte Orupo Brahmalok, Akash Onontoyoton, Bigyan Onontoyoton, Akinchanoyoton, Noibo Songga, Na Songgayoton. Toile seran opai bhumi, ekkan durlob bhumi, sogan sugoti bhumi, 16gan rupo bhumi, seran orupo bhumi. Mot hoiyan? 31an. Ei 31an utponno hobar jaga, iyanore hoide Chokrobal. Accha, sei Chokrobalor moddhe ekkan sorgor hoda hoyong, siyen olode nirman, poronirmito bosobotti sorgo. Bujjo? Poronirmito bosobotti sorgo. Sobdo bo dangor guri. Microphone na guri bhante. Sigon guri de to. Poronimmito bosobotti sorgo. To ja hok, sorgor debogonor ayuskal nirdisto, ekdom nirdisto. Hoi bojor bajibo tara de, hoi bojor bajibo. Se olode sorgo. Accha, manuchunore je bude dol lagan hon ekkena hole, sigun hi sorgor, mane, sorgottun je debota agon, tara hi dol lagan nahi? Sigun noi. Tole honna dol lagai? Perettuni. Oi pare sale hoda. Sorgor debotar hoda mui hongor. He, sorgor debotar mane sugor bekki age. Mui sindi no jem, tomattun jebar mone hobo se hoda sunile. He, indi jeyo no paribe, mone hobo iju poran pirung pirung guribo de. Agome yo ne bhabona no guribe, ek bipod obo. Te, poronimmito bosobotti sorgo, he, jiyen hongor, sei sorgoganor ayu sobcheye besi, ebong debotagunor saririk shokti besi, riddhi shokti besi, tar pore tarar jutiyo besi, bekkani bej bej tara sidu. Bego ugure sorgo siyen. Bekkani bej pai. Jutiyo bej pai, ayuyo bej pai, shoktiyo bej pai, riddhiyo bej pai, se sorgot gele. To amattun jutiyo hom, riddhiyo nei, tar pore saririk shoktiyo hom, tar pore ayuyo hom. Tole tara punyoban naki ami punyoban? Siyen judi ekkan punyo bichar guri, tara ekkan bej age. Kintu ekkan jinis bichar gorle ami tarattun sreshto. Hi sreshto hobar oni? Ami bidorshon bhabona gurinei guri margo phol pebong. Judi icche guri. He, judi icche guri, ami sorgot jebatte kormo sompadon guri paribong, Brahmo logot jebatte kormo sompadon guri paribong, nirban jebatte kormo phol, kormo sompadon guri paribong. Sei otte manuchun sreshto, debotagun sreshto noi. Tobe je punyogan doi jeyon, se punyogan, siyen bana siyen judi bijer guri, siyen dangor abar ama iyenottun. Aron beji biyon doi tara. Toile hono manje judi se sorgoganot jedak san, paribek kina hode jang? Icche gorle Deboputro jot agegoi, se sorgot je paribek kina? Je paribek. Or iyan obo. Ortat manob kulot jara bej bej guri punyo goron, tara ekmatro se sorgot utponno oi paron de, onyo gune no paron. Se bego uguro sorgoganot de, sigon sagon punyo loi, bagi na hoide ekka okko tuk tak ei har palloi sidu noi. Beji punyoban sotta jara, tarai sei sorgot utponno on. Accha. Ehon sei sorgor moddhe debota je hukkun agon siyen nirdisto guri hua no jai. Ei pittimit jemon manuj, koti koti manuj, siduyo koti koti debota no obak na. Sei debota, onek debotar moddhe ikko raja thai. Bekkunottun dangor debotagunottun de. Sibere hotte Bosobotti Deboputro. Sei Bosobotti Deboputro olode Deboputro mar. Ei jibe olode hi? Deboputro mar. Bana mar hole no obo. Mar pach prokar agon, tor moddhe Deboputro mar ukko. Ei jibe olode Deboputro mar. Accha. Deboputro mar je holong, toile iyot mone rago de tomar, tattun riddhi shokti yo bej, saririk shokti yo bej, ayuguno bej, juti yo bej tattun. Bekkani bej bej age. Toile hub punyoban kina? Accha, sei jelo. Ekkine hoda hotte, Deboputro olegoi ba Deboputro mar olegoi abar pabo goron tara. Bujjo? Deboputro mane hi gore de? Pap gore. Hoiye no paro. Pap gore ne no gore? Pap gore. Pap gore tar ortho olode manob kulot manuchchune je ami bhabona guri. Te sittun ek boidittun hobor pai. Honna bhabona gore, honna no gore de. Poriskar guri dege, siyot riddi chokku tar age. Jodi sottikar orthe tai oi, ei Samuksuri Jonokolyan Buddho Viharot tumi 150 jonottuno besi bhabonat boccho, tole tomare Deboputro mare dekke ne no dege? Dekki. Debo mane dekki. Sei age. Accha, Deboputro mane sei age. Jara dole guri bhabona gotton, sorgor sei debota boi sei age, hobor par, holona dole guri bhabona gore. Jara sodor bodor solodon, thokbaji gotton, tarare hobor par ne no par? Bek hobor par. Tar ortho olode sero hittedi prottek din onek debota ajir on de idu. Ami no degitte, sene hobor no pette. Kintu ajir on de. Dhormo desona sunibette, dhormo songroho guribette, ebong hi nang hoide ektukani tara sugi obatte, e punyo pebatte debogon dimmani ajir on de. Toma sero pala gurodonni sob somoi. E ajir odonni. Jemon dhormo desona sunodonni tara. Debota gune de. Bhabonakarigun jodi solafera bisringkhol guri solon, othoba bhabona guribatte jeinei je onyo ekkan goron, mon manosik onyo dhoronor gore pelan, nana dokke beparamme guri solon, sokke duk pan bhabonakariye, bhabona poricaloke ebong seba guriye duk pan, bibinno dokke ogodon obar thai. Sette dole guri solana bala. Ei bhabona dinei, hara no hona ekkere bhabonan. Sroddha guri gorona, khub gourob guri gorona. Bhabona gotte khub sroddha guri, gourob guri, bhokti guri gorana. Iyen olode niyom. Buddho dhormo joto sroddha guri janibe, joto gourob guri janibe, joto bhokti guri janibe, toto tomar suk obo. Ar nole hono iye nei. Mui Burma jekke jilung telung mui di mondirun baba. Ekkottun ekko dol dol mondir, pagoda. Jekke somibo, porane hoide hakkon olo guri boi thak. Sokka di diyen go. Hakkon olo guri thak. Somoye no huloi tagon di somajje gune. O je je deri or. Hakkan pagodat jekke jebong. Aha, icche iyot noi dungo togilun. Porane hotte aro siyot ek majan thak. Aro tagodon je je arokkan jagat. Siyot jeinei je mone hotte, o, ado iyot noi dungo togilun. Toile sidikke mondir agon. Bujjo? Mondir hole bul obo, pagoda. Ui madan sucche guri ude guri sigun. Ene dikke hiyong tara sidu, iyeni olode ekko sadharon ekkere iyeni. Ekdom sadharon. Ekko sadharon giri iye dikke ekkan diyen hiyong gaga banede. Ubo olode jibe sucche guri udegoi pagoda bo jinis sebar. Sei dhormiyo protisthanani tara eto pobitro guri rageyon. Ui durot pele jaber sendelani. Ei sittun hadiye jana, sendelani sidu pelei. Hamakkai judi sendelani sidu pele ette to puran sikchik oi. Hono hidon noi nai, suru goron nai. Se manosikota thele pulle bure ani. Othoba dori ani. Tua hi nang hoide tui sero pala sendel loi bongi no paribi. Eto pobitro guri tara rageyon. Dhormoganore sroddha guri achoron gotton hinei, pobitro guri rageyon hinei, bhokti guri achoron gotton hinei, ei hi nang hoide Asia mohadejot pagoda rejjo ebong Buddho dhormor rejjo olode, Buddho dhormor dej olode ei Burmagan. Doro guri duri agonne Buddho dhormo ei Burmagan. Muiyo tomare hongotte hi, ei bhabona je goror, bhabona gotte siyot hi gora porette? Sroddha guri, bhokti guri, bichchej guri, gourob gurinei guri bhabona gorana. Bhabona an nijottun gourob gora poribo de. Manje gourob guri didek noi. Nijottun bhokti gora poribo, sroddha guri poribo, sonman gora poribo. Ei te. Senotte ei se gourob pan tigi thebo de hokke, judi nirob nistobdo guri gourobban tumi rage jan, bong song guri soli soli se gombhire nosto oi jai. Bhabona idikke dene, ei gombhire nosto oi jai. Tole bhabonar gombhirota, gourobota rokka guribar daitto har? Sadharon obhabonakarir naki bhabonakarir? Ei bhabonakarir, ei gombhir guri rokka gora puribo. Ei olode hoda. Ja hok, e anye guri mui jen hodung sangor, Deboputro mare sorgor debobhumittun te dekke tomare hi goror no goror. Sudu Deboputro mar noi, aro onyo onyo sorgobasi debogon, sei debogone hoi pattonne tumi hi anye guri bhabona goror, hi goror, dole guri achoron goror hina, settun porikkar guri degon tara. Haron tarattun hi agede? Riddhi sokku agede, riddhi sokku loi degon. Emon riddhi sok, se sokku iyot nure nijar, Americat honna berar, siyen o dege se sokku loi sele. Burmat honna berar, Thailandot honna berar, honna diyen gorer, ei ek jagattun goda porikkar guri dege. Tare hotte dibbo sok. Duniyat hubot hi age, chokrobalot hon jagat hi age, degede porikkar guri. Ei sette tomare goda dekkon. Bujjo? Oi! Hi goror? Hi aja aji goror nahi? Ei hobor da. Deboputro mar. Sei Deboputro mare bhabonakari gunore dole rini sei tai. Tobe ekkan hoda olode, bhabona gotte siyot, bhabona gobir mononibes sekke te goregoi. Te babe bej gorer parangor ole mottun dangor obo. Tattun dangor obatte no de te abar. Deboputro mare hattun dangor obatte no de? Tattun dangor obatte no de. Haje bej golleo sabi ragai. Ei siyen. Thik todrup jara punyo gotton tarare se tai bej golleo se aro sok pa jai. Bejor parapang. Aro bejal gotto sai de. Toile Deboputro mar emon uggo mar, bhabonakariye thik moto dole guri bhabona golle bej gotte goi, seyo mare pai, bhabonakari bole. Punyo korma somponno bektire, punyo gotte se thai, hintu bej gotteyo aro mare pai. Bej golle goi. Ei sei marottun joy oi ona boro challenge. Birat challenge-or bepare joy ona. Marottun juddho guri joy ona. Bujjo? To Deboputro mare ekko bhabonakariye jekke bhabona goribo, bhabonat somosse gore ba bej gotton no de. Eyen je hoyong proman hi? Mui proman onyo haro jibonottun no dim, Buddho jibonottun didung sangor ekkana. Buddho jibon mane Siddhartho jibon hoite obode. Bujjo? Siddharthor hoda ekka hongor, tumi do bekkun Bouddho, ami bekkun Bouddho. Toile Bhogoban Buddhor ballo jibon, Siddhartho jibon ekkana hobor pana dorkar kina? Dorkar. Oi hala tokke bolabo ho. Buddho, Siddhartho mane jonme jonmai. Ta hoidin pore ta ma mojje? Oh, ado monot ayo. 4 boji dikke ole. Suno ekka ta hoda hongor mui. Siddhartho Kumare jonmo grohon je prithibit gocche, mui bana sittun dhori hongotte, ta age hole do lamba hoda. Jonmo grohon goranar sathe sathe sorgor debogone hobor peyonne prithibit bhabi Buddho utponno oye. Prithibit hi Buddho utponno oye? Tar ortho? O, bhabi olode ui Borbono mokkore bhabi honde ai. Hoi ne? Ken ason bhabi, no hon na Bangaluni? Ami hoide buji, tara honne bhabi. O, ta boudi hon abar. Hindu une honne boudi. Musulman une honne bhabi. Ami hoide buji. To Toile babi Buddho mane pittimit jonmo grohon gojje, tar ortho bujjo sale? Bujjo ne no bujo? O Bhogoban, no bujo bole. Accha. Prithibit babi, orthat bhobissote Buddho obo, emon uggo manuj jonmeyegi. He, future Buddho ajibe, bhobissot Buddho. Tare hotte babi Buddho. Ha. Ubon no bujiyo abar, bujire no hoyo. Babi Buddho pittimit jonmo grohon gojje. Eiyen buji pari ne pari, sorgo sidu hu pujiyon bole debogone. Karon prithibit judi Buddho utponno oi, dhormo chokro proborton gore, dhormo chokro proborton golle ei debo hulot koti koti debota mukti lab goron, oi sen hocche mukti lab guribatte bacche than prithibit Buddho utponno ok, Buddhottun utponno ok guri guri bole bacche than debota gune de. To sen hottai tara hub huji oyon, pittimit babi Buddho utponno oye, ek somoy te dhormo chokro proborton guribo, dhormo chokro proborton golle ami koti koti debota mukti lab guribong, nirban pebong. Tara huji oyon sen hotte. Koti koti pret debota mukti lab goronne. Dhormo chokro proborton golle de. Accha, siyen gelok. Tara naki aro adi hujiye oi potaka uradon, ullas gotton, kirton gotton, hoto kichu gotton bole naji, aji gini. Ese debogone. Manob kulot manuchchune kintu se bepare hissu hoi no paron. Tobe sei jugor manuchchunor ekkan riti olode, hono ghorot judi nobojatok eje, ortat nuo puo utponno oi, ba puo ejon, sokke hi goron? Babunottun gone dak bole. Hindugune gottang, bises guri Changmagune do no goron siyen. Brahmonottun gonanne de. Accha, ei Siddhartho Kumare je jonmo grohon gojje, jonmo grohon goranar pore tare ekdinne bhaggo gonona guri dibatte Suddhodon rajai iye togeye, mane Gonok Brahmon togeye. Onek Brahmone gonei don. Brahmonune hoi donne, ei bobo hub punyoban, dhonyo punyo puruj, jodi grihobas gore Chakraborti raja obo, ar jodi songsar tyag gore jogot pujjo Buddho obo. Iyen hoi donne gonokke gune de, ekkan noi, diyen hoi don hoda. Ek nombor hoyonge, grihobas golle Chakraborti raja obo, Chakraborti raja sinno? He? Chakraborti raja bari durlob sibe. Sangadik bepar sibe Chakraborti raja. Adot tengot raja chokro, hobalot raja tilok tar thai. Ebong hi nang hoide Chakraborti raja eto punyoban uggo, sudu manobe noi, debotai porjonto tare bhokti puja goron. Ei je olode Chakraborti raja. Debedai porjonto bhokti goronne Chakraborti rajare de. Ei sidikke manuj obo, otoba prithibir bekkuno sidu pujoniyo uggo bekti Buddho obo. Eiyen hodagan hoi don. Porobottide aro uggo rishi Kalo Debol, te gone dilo. Gone dinedi polledi hot kode acche, se poredi ekkore hi nang hoide hanye. Raja jokhon se drissobo delo, Brahmonyottun bijor gorette, "He rishi probor, pobor hono omongol dele nahi ekbar ajile, ekbar hanile bebar hi?" Te rishiboi holode, "Maharaj, ei pobo dokke bhagyoban, punyoban, mui ar duniyat no pang. Ta bhagyoganot emon ekkan jinis degongor, je jinissian, je bhagyogan onyo haro sidu no pole." Hoide hi? Ei pobo, ei pobo ek somoy sari nimitto dorson guribo jokke nogor bhromonot lamibo. Briddho mrito rogi, briddho rogi mrito sonyasi, ei serbo nimitto dorson guribo. En gotte gotte tar boiraggo chitto utponno obo, songsar de guribo. 6 bojor sadhona guribo, 29 bojor, mane Boyose te griho tyag guribo, sadhona guribo goi. Ei se sadhona gotte gotte te hi nang hoide jogot pujjo Buddho hobo. Ta bhagyogan mui iyen oi degongor. Bhagyogan iyen dinei de mui hujiye acchong. Dukkir bisoy, ei manuccho Buddho obar agedi mottun hode mori ja poribo, tare lang no pem Buddho ijebe, senotte mono duge annong. Iri sibor hoda. Mono duge hanye te. Iri sibor hoda. Accha. To sei bhabe gunidi Suddhodon raja bappi de pobore sob somoi ghorot ragana. Baredi de no jok, sari nimitto dorson no gorok ebong Buddho no hokkoi, raj singhason odhistito gorok, idikke guri te sai. Ebong hono ma babe no sande, po ikko songsar tyag gorok, o. Tumi so ni? O, no so, judi gom puo on. Hamakkai judi puo ode, ode ek goron, boron pujon guribar judi hono samortho no thai, sakke te hobakke bhante mo po ukko neja pali degoi. Oi ni? Oi, mui hobor pang. Ek kurubak habi no parer, puri no parer, sige no parer. Ekko neja bhante ekkore dan gollung hobak. Hamakkai thakke thakke judi IA pass, BA pass guri gurai protistito oi oi sokke bhante bo no hobak, mo bo hobak. Sokke bakko magiba. Bhante bang nei ar. Ghotona sidikke gode kina? Gode. Sidikke oi. To en guri, hi nang hoide, Suddhodon raja te hintu siyede, pobo goro bidire tok bare no jok. He, hi nang hoide, raj singhason odhistito ok, raja ok, iyen te seye. Kintu ta bhagyoganot ekkan guri bhagyo te Buddho obo. Te senottai ekdinne te hi oye, Kontoko Sontoko Saruri loi nogor bhromonot lammi. Ei gora gari loi ai. He, gutte, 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 gutte poille bole buro manuj ekko lak peye. Buro manuccho hangello benga oye, lodi ekko loye. Homa, hoda guri bonge. Ekku jai. Aro hi nang hoide girgirai thottorai idikke buro. Bej buro ole sikke no onne. Sondok Sarothire hotte, "He Sondok, ubo hi ekka, ubo hon prani sade?" Hode, "He Kumar, ibe olode manuj, tobe betikrom olode te buro." Te hotte, "Buro kahake bole? Buro kahake bole?" Bijor hocche de, arom buro jibonot prothom delo de te. What is the meaning of bura? Bura ki? O, buro hotte emon ekko manuj, je manujo boyoj ode ode besi boyoj oye, morono hai hure lungegoi. Tare hoide buro. Iyot do sidikke buro nei. Ekka hom buro, bek bak gabucche iyot. Ha. Ei, se buro sige dilo. Buro hare hoi bujei dilo. Ikkiye te aro hotte, o, taile ki manuj ole ekdin buro obo re? Te babette jibono sara jibon gabur guri thebo, buro no obo para lage. O, Sondokottun bijor gorette, asole ki buro obo poribo de? Ikke bortomane gabur gaburi jara agon, tara yo mone mone sobai babona noi jede, ye buro obonge siyen o. He? O, apatoto babona no ebo. Poredi te ekka ebo de. Moro poilledi babona no elo, buro puribo de siyen. Ebar ekkere babona eje. O, mane din jai udi na. Idikke eje de. Sondoke hoide de, "Oi, oi, Kumar. He, ekdin buro pore." Buro ole hi oi? Samani delille oi, side side oi, tar pore banno ruje, hi nang hoide, ham tam guri no pare, mane bol home, hoto hissu oi. Iyeni bujei di. Kintu Siddhartho Kumare mone mone bhappe de buro onagan asole dukko. Aro dol samragan hoj hojje obo, delile obo, side side obo, tar pore banno juribo se ek dukko, en gotte gotte monan ekka panja thebo se ek dukko, hamoroj guri nw paribo se ek dukko, ude utte boitte lotte sotte kosto bitto obo ek ek dukkoi mane doribo ei buro. Eyen Siddharthoi dole guri te gyan loi upolobdhi gojje uggo buro manuj deinei dei. Songbeg utponno oye ta jibonanot. Tumi ami ijeb goro, ei jibonot buro manuj hoibo dekke? Dekko ni hoibo, hoibo dekko, ijeb ragiyo ni? Ijeb sara buro manuj dekke? Ijeb sara buro manuj dekke? Siddhartho uggo guri buro manuj dene de gyan gojje. Ami hotto ijeb sara buro manuj dekke, ami kintu ta dokke gyan guri no pari. Sinde guri so. Aji buro obar dorele dhyan gora poribo, mohot bhabona gora poribo. Te hi holo? Ei buro manuccho sei sai ekka mon panja guri aro ader. Atte atte bes kichu dur jeinei jei lak pelode ditiyo nimitto, sibe olode rugi. Ekkere bole rugor jontronai sotpodar, oma hoda gorer, ei udiyar porer, dullet gojjar, ei sitkarar, ei sibe olode rugibo, kusto rugi bole. Ei sei rugibore dekkiye dene de bijor gotte, "He Sondok, ibe eto sotpot gorer kiya? Uder hakke uder, hakke porer, hakke hine ode oma hoda gorer, hi oye da?" Te Sondoke buji dede, hode, "He Siddhartho Kumar, ei manuccho olode bedigrosto, rogogrosto." Bile bedi ba rog hi? O, rog bedi olode emon ekkan bairor oposokti, je oposokti ene uggo manjore pele susto sorir osusto oi jai. Ebong hi nang hoide gom manuj tarar heyegan banyo oi jai, monano banyo oi jai, sugor heyegan dugor oi jai judi bediye dore. Jemon hono hono jonottun jor utte. Jor no udode hottok hi nang hoide arame elak. Ikkine sugor iyen dugor noi. Ei tara hotte bedi rog. Tobe babonat jor udileyo no doriyo. Mui bohu babona hari dekkong. Babonat uggo jor olode ene soriro jor, akko olode songskaror jor. Babonat jor, babonat gom guribatte chesta guriba, babona gotte gotte. Ben no doreba. Babona ari bohut dekkong emon. Jak, iyen guri mui aro hoda dejongotte hi, ei je bedi bola manuccho dene de se sinde gollode, o, toile manuj ole eibabe bedigrosto oi pore dene Sondok? Oi, oi, Kumar. Prottek manuj rogir udin, bedir udin. Mui hoyonge noi tomare? Prottek manuj rog bedir odin. Dak pire, mada pire, hanjaba pire, hoto kichu hangel pire ittedi bedi do thai oi. Judi hamakkai siyen no thai, ekkan bedi hi hoyonge? He? Huri pellon do. Mone mone mok togai hoyonge, mone mone nek togai. Iyen hi bedi nen abedi? Hissu heye pire dire nei, hintu mone mone mok toga. Hi de siyan? Siyan ekkan bedi, mono bedi. Hissu pire dire nei, mone mone mok toga. Bedi nonei, manjore hingse gorer, bedi. Poro jinis luk gorer, bedi. Ei, idikke. Toile prottekti manuj bedigrosto, ei ente dekke, ebong bedigrosto onagan dukko ijebe te porigonito gojje. Ei anye guri guri te aro jar, jade jade ebar lak pelode uggo manuj ekkan sudulot tullon, sejjonne bar gurine jadon. Kichu kichu manje sok puji puji hani hani jadon, bilap gotton, rodon gotton ekkere. Te Sondogottun Siddhartho Kumare bijor gocche de, "He Sondok, or kiba nai, kiba nai? Chokku konno dekhi tar, or kiba nai? Hostopodo dekhi tar, kiba nai? Hon jinis tar nei?" Sokko ar hanani, ango protyanggo degongor, atteng degongor, hon jinis nei? Sondoke uttor dede, "Hostopodo ache bote pranobayu nai re, chokku konno ache bote pranobayu nai re." Pranobayu mane? O, poranan nei. Toile ekko manuj bekkani thai tar. Atteng hoite sorir bekkan thai, kintu poranan jele. iyegan hi oi diye? Ekdom mane guno no lage ar. Ekkore ogunor oi jai. Bujjo hodagan? Hono guno no lage ar hiye. Toile eibabe mora manuccho dekki, deine de tar songbegottun olode, aha, toile ekdin mora pore. Ei, ode, ei Sondok, sale hi mora pore de? Oi, hodo Kumar, prottek manuj mrittur odin. Tuiyo moribe, muiyo morim, Gobayo moribo, Rahuleyo moribo, edikke guri hoi dete. Ekkore sinde gorlo de, ei jibon hoto osar, hoto onitto. Ei je bhabonan udoy oide tar. Nogor bhromonot oine. Aro jokhon jai, ei se nogor bhromon gotte gotte, porisese lak piye goi de, ekko sonyasi ekko gajor tole dhiyanosto. Tar ortho dhyan gorer. Jokhon dhyan gorer, sonyasi bore dene dei, Sondogottun bijor gotte, "He Sondok, sibe siyot boi age giya?" Ude hotte, "O Kumar, ibe olode sonyasi." Bile tar lokko hi? Hotte te, ina hoide jonme jonme bediyo, mane pire dire obar, mane dukkogan no sai. Aro hi nang hoide buro obar dukkogan no sai, moribar dukkogan no sai, jonme jonme motto no sai, pire poranagan no sai, buro onagan no sai. Honna? Bhante boi, sonyasi boi. To siyan no sai, toile te hi loi thai? Te olode bhabona loi thai. Bobissodo sinde no gore, otido sinde no gore, sudu bottoman loi loi thai. Ei bhante guri, orthat sonyasi guri agon. Ta hodagan suni, te hotte, "Ei na unnoto jibon, ei na dol jibon. Mui sidikke jibon oi sem." Te hotte de, ei sidikke jibon sebatte ba sei jibon pebatte, te sebede hi gojje? Ekkere gobir redot mok pore gumot pele, kontoko sontoko saruti loi loi, mane songsar tyag gojje. Tumi do hobor po. Mike-ko dangor oye ni robo. Ei je mike dangor oye. Hi olode? Songsar tyag gojje. Onuman udir oi pare je, kontoko sontoko sarutire te bidey degoi ene ene jarot sommi. Jaro bidire thakke thakke diyen doi je roye, roye de ekdin noi, didin noi, ek maj noi, di maj noi, ek bojor noi, di bojor noi, 6 bojor porjonto te roye. Jaro bidire diyen guri guri hoi bojor oye? 6 bojor diyen gojje jaro bidire. Tumi goro bidire hoi bojor goror diyan? 5 din, poille din no ene jeyegoi. Sibe bad dile 4 din. Ditiyo din no sige dede dede no huluai. Sibeyo jeyegoi. 3 dino do sige dede dede sibe sej. Ikko din ecche dinno. Ekka ekka bhabona oye na iyo hoi hijeni. Ekka ekka ole oye de. Ei 6 bojor. Te gojje. Ja hok, iyanye guri 6 bojor kotor sadhona tar. Tumi jagat bhat, jagat pani, gadana hoite hana, pine thana, bekkani suk subida age ne nei? Age. Kintu Siddharthor se pani ani diye nei, bhat bare diye nei, ba hi nang hoide, mane, hebar pani ani diye nei, bichon bije diye nei, mujuri tange diye nei, bekkani hi? Gaga, te solle saji, nichcho hosto guri solle. To ami kintu, tumi kintu easy guri solor. Te ei se kotor sadhona gotte, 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 heyegan naki suge jeye tar. Mane hengeda obar jaga nei ar, emon hengeda oye de. Tomare hoyonge bo ekbar. Thik hi nang hoide bol, rot bol hino oye, ekkore purat guri pojje de mur hei. Ekko sagol suriye bole sagollottun dud habi, dud doi de habi dede de jei utte de. Siyan hoyonge noi. Sidikke dhyan gocche. Eto dhyan gocche, Tobuo Buddho oi no pare, margo phol no pai. Eto hosto gojje, noi, Buddho noi. Ja hosto hobar moto noi, no parede Buddho oi. Buddho oi no parileyo, monobol no bhange tar. Heye bol bhange, kintu monobol no bhange. Accha, bhabona gotte heye bol bej dorkar naki monobol bej dorkar? Mone hole heye edo bol thok, monobol judi no thai, hissu guri no paribe. A pokkantore heyen mone hole uri jang jang, sini jang jang ok, monobol judi thai, je pare bhabona guri. Iyo hoi ekko jor utton bhabona guri, monobol age hinite je guri patton. A hoi ekko bhabona guri agonde, mane heye bol age, monobol nei, je no patton guri. Toile bhabonat heye bol naki monobol dorkar? Ei monobol dorkar, ei monobolan nijo monottun nije bar guri ana porede. Onyo hono jone bar guri didek noi. Ei monobol. Siddharthor sidikke monobol elo. Iyanye guri bhabona loi jinghani hadade hadade 6 bojor hadeye. Porisese gutte gutte te hi oye? Snani gramo sidu jei uggo ossoto brikkor tole mane boi agegoi. Ossoto bot honne bo? Se ossoto brikko ugurede ossoto ikke bot gaj hoi, hoi ami sibere. Bodhi brikko hoi. Ossoto brikko sibe. Boi agegoi. To indi Snani Konya Sujata, tokonkar jugor Sujata, idu Sujata nam agon ne nei? He? Nei. Ei Sujata noi, sei jugor Sujata. Ebe de. Ei sei Sujata, tar naki bojebar age ekkan manye elo. E manuchan bor ajiber. Ta manuchan olode thik somoye boje parile. Ebong boje bojebo mon moto judi bor pai, ortat aujor nek pele. Ya aujor nek o puribo jibe. Mone no oye ole odo noi. Aujor nek pebo pebo, aro pulle sontan no putro sontan obo judi. Sokke kiro paiyo jidine ji brikko debotare pujo dibogoi. Idikke naki manye loi, ye hi bichej goro tumi? Mui hintu bichej jang, hodagan mije hodo noi. Hittey? Tokhonkar je jug, sei jugor pore jugodo ami itihas poille pei. Bharoto sidu ba Bharotborsho sidu sotidaho protha name ekko somoy elo. Mane milegun hub nigrihito, nijjatito, nipirito ebong lanchito, bonchito elak. Ei mile somajcho Bharoto idu de. To sei milegun emon ekko jug elo, ekko jugot tara hi elak? Sotidaho tar ortho olode nekko jekke moribo. Mora pore rubo urbo tulibekkoi, mile pore yo ta mokkore jeda bade siyot mane puri bela dakkoi. Idikke ekko jug elo Bharodot. Tumi history pojjone no poro honna bar. Ei history sidikke pa jai. Mui hom puri peyong. Ama sidu paide history, Islamic history, ar aro ekko olode sadharon history ai, general history. Dibe history agon. To mui lega potte sikkonge Islamic history bo. Lega sigotte sikkonge ai. Hintu sigile hi obo, monot o nei je Musulmano iye ghotona boli. Bek Musulmanor maramari, habahabi, huno huni iyeni don de history bo. Puribar o mone no hoi. Ei sei history purile, Sorot Rosonaboli purile onek kichu jana jai se. Sorot Chandror rosona samogri ittedi no age na? Purile jana jai. Ja hok, iyan guri, hi nang hoide, ei sei Bharodo sidu milegun sidikke lanchito bonchito elak. Ebong hi nang hoide, bohu dokke tara nijjatito, nipirito, bonchito tara, nigrihito ei milegun. To hajei thik moto boje parana, monor aujor nek pana, putro sontan lab gorana, bohut kichu bepar noi na? Ei jenotte te manye. Jokhon manye, emon hi nang hoide tar, hi nang hoide iye elo te, oi je punyoboti elo, ta manuchan puron oye, jiyen manye se mono aochan puron oye. He, thik somoye boyo jeye, nek boyo ekkore aojo nek boye, hoboyo morot hobi. Tole bekkani mono aochani pureye na no purai? He, pureye. Toma eni ejo pureye na no purai hono arim, ta en pureye. De? O, igunor bole no purai ejo. Ta en pureye kintu. Ei Sujata iye nai. Jehetu pureye, te ekkene ui manya sirabogoi. Te sene ta hi oye, ui dud doyede naki 500 gurusor mattun te baneye ekkan payos, jare hoye khiro payos. Tumi payos hebeyo? He? Ei je hi hebeyo de? O, ei je na iye don de, mui hodi minottai. Ei hiro payos, dudo payos ai siyan. Ei je payoschan te dole guri baneye, banene banei diber agedi, orthat payoschan mane diber agedi, debotare pujibar agedi, Punna name ekko dasi age, se dasibore padeye, "Ja Punna," hode, "oi gacchor tole soron darabo loi ja, ekkana dole guri sul loi ja." Soron darabo loi jeye. Jene je ekkore lungegoi suri bette jugulotte ekkore degette ekko manuj horong horong guri boi age. Engla patla ole hi obo? Manuj ekkore poripunno, ekkore ujjol siyara bole ta. Bah! Ode debeda boi, siye hor. Sibe honna? Siddhartho. Te hotte hi? Debeda bo icche. Debeda bo jokhon icche, buji pajje, te ar suon no tai. Ekkore ururut guri jelo Sujata idu. Hotte, "Ma, o ma, o ma, icche hor debeda bo icche, sojurire icche." O, hotte, "Ja, ja, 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 bada debo, mane te batte oi. Tumi oda dorilan, te no dorai bole." Ekkore hi oye hije icche guri, tara hi gojjon, oi je, mane sonar thalot khiro payossan loi, madat tuli Sujata aste guri jene sidu lungegoi. Lungine lungi degette ujjol ekko manuj, tobe manuj no babe te. Te bappe de debota hittey ai. Madabo ekkere uju guri ekko sokkor age, hanani dulo dulo, attani hola turo san gul gul. O baba, ei no, angulun song, aro ibe hi debeda obode parapang. Te manuj no hoi, hi hotte? Hoide, "Tui hi debota naki manob?" Hoide, "Mui manob." "Noi, debeda obode tui." Ude hoide, "Mui manuj." "Debeda obode." Aro betikrom dor, hi nang hoide bekkani. Ja hok, manuj oba debota o. Debota babine babi. Mui jei manuchan purbedi gojjong, sei manuchan sirebatte khiro payossan anjong Probhu hode, mui bhokti guri gojangor ekka gojilo. Ei payossan degoi di ai. Tare de, jekke payossan peye, Siddhartho Kumare hi gojje, goraj guri guri, goraj bani bani heye, goraj oyon naki 49 graj. Tar ortho payossan hi goraj bani pare? Pare, judi suguno suguno guri ranile. Tomare ek bor jago habeyonne, ekka gono guri no oine jago. Ekka doro doro no oine jago. Ei jidikke guri banele goraj bane bane he pare jago. Ei jidikke guri mane payossan baneye de ai. Ekka doro mukke guri. Toile Siddhartho Kumare jagubo, orthat payossan hoi goraj gocche de? Ha? 49 goraj. 49 goraj. Te je heye, ene bagot bagot heye na sriti guri heye? Sriti guri heye. Karon te babona delo, sob somoi babona delo. Jekke mot loye, sabangor, sabangor, sabangor guri niguj guri sabe gili heye. Mone ole 5 ghonta lago. Gili heye de. 49 goraj, thik moto hai parle jibe birat sela lage. He? Tumi hoi goraj kiyo honna bar? 10-15 goraj ke pare de, gom sriti gorle. Tumi ole ui judi sriti bo ekkana song bong gorode 40-50 goraj hei pele ba. Ekkan niyom age. Gorajchun jugulode siyet. He, gorajchun jugulode siyet ekko niyom agede. Bujjang lotto ekka dangor gorajchun. Bujjo to? Ek dagi degonge mui gora julon ekkore hi nang hoide bor ruj majo mada hora hora. Hem bam baiye huro. Ajor aro. Mui mane sigunore hudu ola jang. Ecche tu ekkana hobi jong gora chuka siyon jo goro. Like goro ora. Haron hitte suno mui tomare hong. Gorachun judi bej dangor on, tulle tulle judi bangi pore, Bhogobane no degok. Judi bangi pore, goda sodor bodor obo, indi undi jul poribo de. Goda siborani sej. Tulle tulle. Tole, haje siyen ekkan mane bipod age. Ekkan bepar olode, hono babode tuliyo pajjo, bangi no pore. Mot buriyo, mot burile ure adong no adong guri jekke burila, sabade siye jubbur, jubbur, jubbur guribo. Sabade siye sobdo guribo de ai. Te siyen do ekkan, arekkan bepar obode, thik moto sriti no solibo sokke. Indi sabade sabade gille jebo, undi hi nang hoide gille gille aro saba jebo. Ei sriti thik no olo. Ei bisriti oi jai. Sen hotte gorachor niyom olode sigon obo sibe. Bujja olottun ekka dangor mone gurinna. Ekka dangor. Te sabade judoi para, sriti gotte judoi para. Ei anye guri. Boibot lekkede, oi moyuro bodattun dangor, guro bodattun sigon gorachor. Moyuro bodattun no degi ami. Aji mui hongotte jenotte bujjangolottun ekka dangor oi pare. Goraccho. Bor manye bujjangol abar siyon ek dagi bor agon. Sadharon middle bujjangolottun ekkana dangor. Ei se babode gorai. Ei sibe dole sriti guri guri sabe pare. Bujjo? Ei se anye guri sabe, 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 sabe sriti guri guri hele, sibere hoide babonar sriti, babonar hana. Nam dede hana, ajol ham olode sriti. Te nam olode hana, ajol ham hi diye? Sriti. Orthat sriti judi dol oi, mane hadeyo protikriya age. Ei sidikke iyot hana boro noi, sriti boro iyot. Ei mone gora guri tomar. Siddhartha Kumare ei je 49 graph hana prottek gora sriti guri guri heye. Prottek graph sriti guri guri heye. Sibe olode Siddhartha. Sriti guri guri je heye. Hanar pore sottun udi, te halle patrobo loi jade jade Noiranjana nodi agede, se nodir parot jeye. Nodir parot jeinei je sabekko bajei dibo, bajei dibar lokke mone mone ekkan sotto kriya gorette. Hoi je mui jodi sottikar otte bodhi gyan lab guri parong, mo sabekko panit bajei dim, mane panit pele dim ba bajei dim. Bajei denar sate sate toledi no jei jeno uguredi jai. Mor mono ucche judi puroi di oi, judi hamakkai bodhi gyan pange oi, sabekko toledi no jei uguredi jo guri bajei dede. Boroi odbhut kando olode hi, sabekko toledi no jei uguredi jeye. Handogan hi hoyonge? Odbhut bepar. Uguredi jeye. Manje hono jone bichej guribak na? Ei hodagan hole? No jebak, hintu itihasot age siyen. Ebong ki muni rishigunor, sadhu sonyasigunor sotto bakko sottoi oi. Onek somoy sidikke gode, bohu proman mile. To haje siyen sidikke oi, ajiyat ugure jei, duppegoi ebong nakkule jeye, Nagoraje naki sibe songro guri rageye sabekko, idikke itihasot age. Jak, iyanne guri, Siddhartha Kumare jogon sabekko bajei dilo, uguredi jelo, monot aro bol pelo, sahoj pelo, hoi, mui Buddho parim. Karon mor hodai hodai sabekko oye. Ei se Buddho o parim ei monobol loi, soragan sajuri par oye na adi par oye, hono arim, o hule par oye goi. O hule je par oye siyen olode biriyot ekkan jat, Urubela bon oye siyen. Mane Changma hodai hi hoi no parim, Urubela siyen. Urubel ba Urubela lekke boibot. Ei je birat jat, bortomane siyen Buddho Goya oye. Buddho Goyat do bohut jone jeye, oye bereye goi o. Aro Bharodot Buddho Goya. Tumi do Bharot basi icche moto jei paro. Ho. Oi de. Ama ittun jade bari hosto, 5 foot gora pore. He. Ene olonge ami manuj 6 foot, 6.5 foot, aro gam 5 foot lage bole. Otoso 6.5 foot ong mui, je 5 foot tun lage. Ei je Buddho ya jade de. Ei je, mane ene bojor ba ene prottek bojor, ekkere hoyek tip jan Buddho Goya, ya, dejottun ai. Mor mone hoide ittun sittun besi jan. Oh, hub hom jone ittun jan, ei Buddho Goya de. Mui Buddho Goya jeinei je gom peyong, o gom lakke poille poille. Hintu Buddho Goya, gom lagile hi obo, hintu te hajor bijor bej. Buddho Goya sero pala iyeni. Na, na, iyegani yo hajor bijor tebo, hiyongani, hiyongo baredi jeni. Hintu gom lagile de aro hubon. Iyegan gom lakke, ui Burmagan poriskar poricchonno hiyongani rageyonne tara. Guro guri rageyon. Sandal-o neje no pare. Iye gom lakke. Ei je Buddhore baje rageyon tara sidu. Accha. Te suno. Ei siyen olode Urubela bon elode sei jugot de. Hi bon elode? Sei jugot elode Buddho jugot siyen. Ikke tagon oye sokke bon. Tagon oye de yo bej deri noi. Buddho Goyan ei idaning gojjonne. Mui jokke 2004 salot jeyong, sokke yo hudu lokkor jokkor guri hono babote. Ikke tagon oye. Ei sei mane bonot dukke dugine berade berade lak pele bode uga ossoto brikko jibe porobottide bodhi brikko oye. Sei brikkobo ba gaccho puge pojime uttore dugine jindi tiye do sat etto bol biye lage bole hobar moto noi. Gacchor sero palade bol biye ebbere. Bej guri gom lagette gaccho pitti puk mokke oi. Mone mone babette iyot bone boi mui babona gurim. Siddhartho babette ai. Babona do gorim gorim, ikke bijem hi, harom padi nei, tel pan nei, hidikke maduro nei, kichu nei, hi bijebo? Thik sei muhutte ikko guru soranya ekkur madat her loye, tar pajedi adi jar. Tare denede hotte, "O," hode, "rakhal." Bangladi rakhal hoi guru soranye bore. E, hode bolo na. More hiju her de na. Sei hoda sunne matro selo tare sine sei, "O baba, hub dol delo." Betikrom manuccho, ui Sujata jemni dekki. Huji guri diye te, jedokkani lage julo. Boibot lekkede ek mut lobo bijebo, ek mut lobo bijebo, ebabe asto mut loi, asto mut her bijeye. Bijeinei jei ason oye, tare hotte trino ason. Sei ason bijeinei bijei siyot bhabona guribatte te polledi odhisthan gojje. Tumi odhisthan gojjode mui, mui tomare sigei dong. Hoyonge sabba dukkha nissarang nibbana sacchikaraṇattaya vipassana kammatthanaṃ yācāmi, tar por aro ekka bad guri donge. Buddho dhormo songhor soron longor, nijore utsorgo gorongor, hoi no do? Na mone nei? Tomare sebabe hoi dong. Kintu Siddhartho Kumare te odhisthan gojjede ta iyen onyo rokom. Te hoyede, "Ihāsane sussatu me sarīraṃ, tvagasthimaṃsaṃ pralosatu, aprāpya bodhiṃ bahukalpadullabhaṃ, naiva sanat kāyamatassa lissati." Siyen Palidi hoye. Bangladi hoyede, "এই আসনে দেহ মোর যাক শুকাইয়া, ত্বক অস্থি মাংস যাক প্রলয়ে ডুবিয়া, না লভিয়া বোধিজ্ঞান দুর্লভ জগতে, টলিবে না দেহ মোর এই আসন হতে।" Iyen Bangladi ecche. Bangla lekhokkune sebabe sajeyon hodagan. Ingrejjune hingiri sajeyon hoi no parim, Ingreji version-une. Hodagan tumi bodoi gome bujjo na hijeni, naki no bujo? He? Tole ekka Changmadi hongor mui. He, এই আসনে দেহ মোর যাক শুকাইয়া, ason mane boi diye. Ei je ei boi diyet mui bojjong. Ei boi diyet boi thakke thakke proyojone hiyegan suge jokkoi. Deho mor jak sukaiya. Tok osti mangso jak proliyo dubiya, tar ortho olode ei samra, ei era, ei har, ei yenot ja age, hono jhor tubon proloy oine oi, ba jhor boyer oine oi, proyojone madi padi madi toleyo somokkoi. Tobuo hotte, na lobiya bodhigen durlobo jogote, ei durlob jogodot, durlob pittimit bodhigen pebatte, Buddho obatte jonmo grohon gojjong, jotokkon porjonto sei durlob jinissen no pei, Buddho jotokkon porjonto oi no pari, bodhigen jotokkon porjonto lab guri no pari, tolibe na deho mor ei ason hote, ei boidettun mui lori dung no, tolomolo odung no. Iyan ha hoda? Siddharthor hoda, ei sidikke guri te roye. Mane boidettun lori do noi. Tumi bhabona goror, babona gotte gotte ek boidiyot 1 ghontat hoibar lojjo? Ijeb nei. Tara to ijeb, tara no lorone. Ijeb nei. Te hotte mui no lori. Ei sidikke oi pore, determine oi pore. Accha. To sebabe bojradhistan gojje, odhistan goranar sathe sathe ui mui ekka hoyonge Maro rajar hoda, sei Maro rajar singhasonan dik dige ucche ebong gorom oye. Indi Siddhartho odhistan gojje, undi hi de? Maro rajar singhasonan dik dige iye ebong hi oye de? Hi oye de? Gorom oye. Jokhon sebabe singhason kapi udilo ebong gorom olo, ekhon riddigan dinedi te goda prithibiyan bilogon gorer. Mane rini sar. Prithibit honna ogodon godiye nahi? Hitte asonan gorom olo Maro raje. Debo gyan dinedi, riddhi chokku dinedi, rini sade sade degette Manob putro Kumar Siddhartho bojrason togi suk peye. Kumar Siddhartho hi peye de? Bojrason olode hub mulloban jinis. Bodhisottogon gutte gutte onek gurileyo, onek jagat dhyan gurileyo, bojrason no pele Buddho oi no paron. Jehetu te bojrason peye, Buddho nischit obo. Kintu Deboputro mane bhabette te judi Buddho oi, toile to amar ostitto thedo noi, nijor ostitto thedo noi, nijottun dangor obo, nijore aro sajon guribo kite. Iyen kintu te no mane. Tar protigga olode, jebabe ok Siddharthore asonottun tuli de puribo, ason sudo gora puribo, Siddharthore jebabe ok, hi nang hoide sriti sudo gora puribo, eiyan sai Deboputro mare. Deboputro marore, sorry, Siddharthore ason sudo guribatte toile hi gorana dorkar? Hi gorana dorkar? Ei ini te ekkan ekkan guri togar. Bujjo? Ekkan ekkan guri togar. Poille bole bhabona gotte gotte sari dede bana pani saj gorana, ego jak hine mode pani saj gorer, tar ortho olode pipasa hoye siyan, Bangladi trishna hoye. Jekke pani saj gorer, ei je pani saj gotte siyot, te mone mone bole bhabette, mui asonottun udi Noronjona nodit jem pani hemboi. Bhabette Siddhartho. Porokkone gyan udoy olode, o, Sujatar payossonno hiyonge bej deri no olo. Ebong payossonno hanar poredi aro hinang hoide Noronjonattun pani hiyonge bej deri no olo. Age hoto masamasi pani heleyo ekka okko hinang hoide thik moto hei no pang. Idikke do pani jaj no gore. Ecche etto pani jaj gorer kiya? Na hoide. Ei trishna sei trishna noi. Nichchoi mare bejal gorer, maror solona obode parapang. Gyano chokkuloi te sinde gurinei duri peye de. Gyano chokkuloi hi hoye de? Sinde gurinei duri peye. Maror solona. Gyano chokkuloi sinde guri duri jogon pelo, Dhori pene pei. Jei trishna utponno oye, sei trishnar upor mon ragei sriti gocche de, sudu trishna, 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 trishna guri sriti gotte gotte trishnagan bilin oi jeyegoi. Trishna ar nei ar, bilin oye trishnagan. Gobir bhabonai nibisto, aro hanokkon pore pet purette bole jen ten noi. Ekkore sangadik pet purer. Te mone mone babette asonottun udi snani gramot jebo, sabekkoloi bikke guribo. Porokkone giyan olode bej deri nolo, 49 gras payos heye. Haje eto pet puribar hoda no. Tar age koto onahare oddahare olo, ijeb kijeb nei. Haje eto pet puribar hono hoda noi. Nischoi maror bejal. Marei bejal gorer, mare solona gojje, mare disturb gorer. Siyan mone guri pet purani ugure sriti dinedi babona suru gojje bile pet purer, pet purer, pet purer, pet purer, pet purer guri babona gojje de. Tomattun pet pucche de tumi hoyo ni sigiri? He? Na, mileguno hoyo de? Oh. Siddhartho to pet pucche, te sriti gojje. Tumi, tomar pet pucche hi gojjo de? Abole ulo heyo. Hon dokke aro. Bai gola milegulo unila. Hon dokke aro. Se yo. Mo buddhi en sige dongor. Ecchettun dori ar amilegulo no heba go. Pet purile hi hoba de? Pet purer, pet purer, pet purer, pet purer sriti guriba de. Pani saj gorle, pani saj gore, pani saj gore, pani saj gore, ekke sriti guriba. Siyen ekkan protikriya siyen, onek somoy jage. Hanar porediyo pet puri, e pet purer, pet purer hingiri huribo. Amilegulo ar hana huribo ar. Ja hok, iyanne gurinei guri sriti gojje, siyeno bilin oye. To en guri guri ekkanar por ekkan, ekkanar por ekkan. Tar pore hi olo? O, tare ason sudo guribatte oi je debokonya, roti aroti trishna je debokonyagun agon, e debokonyagun padeye. Orthat debigunore hoyede, "Jo debigon, tumi Siddharthore ason sudo guri dogoi." Ason sudo guribatte tara padeye. Mane debigun bole, debigun orthat sorgor debigun sinno do. O, debi mane hi, mile ne morot? Mile. Morottun bole mile, mile dele ekkana iye on, bijolito on. Ei je Siddharthore yo bijolito guribatte. Jekke bole se debigun ecchon, ekkore mokto mokto jeno naj gan sanskritik onusthan guri fella. Ekkore dol dol hi nang hoide dress pojjon, pojjon, pinnon, o baba, hi lipstick sebe na powder sebe, hone hi gulle ono thik nei. Naja ecchon de. Orthat Siddharthore prolobhito gorana. Mul jinissan olode Siddharthore hi gorana? He. Mane diyan mongo guri dinai. Ui ekkena iyot pore para. Ei sebabe tara najodon, gadon, aro ruppon bole bodoladon. Hono hono manuj honde, "Bah, hala mala ole bej dol." Sen hotte hala mala yo on tara. Ar hono hono manuj mone goronde, "Ah, hala malattun ranga sanga bej dol." Ei sen hotte ranga sanga yo on tara. Ar hono hono manuj mone goronde, "Ekkena dolosse ole gom." Ei dolosse yo on. Idikke manuj no agon ne? O, jemon Chinese-un ekkena dol babotte, tara samani. Longaigun halosse. Tar pore Bangladesh-egun medium, ei Changmagun medium. Idikke manuj no agon na? To siyan gurinei guri tara najodon gadon ebong rup poriborton gotton, change gotton, ekkanor por ekkan, ekkanor por ekkan. Orthat Siddharthore tara jane dak sadonne, to tun hubo monot pore, jibe monot pore sibe lobe. Bujjo? Tomare judi hono manje siyan guri hon de hi guriba tumi? Milegune hole hi guriba? He? Ba, gecche lobong hodonne. Ikke lo no pariba. O, babona gotte hi, aro lo na. Ke babona soler? Degongor, degongor, degongor hobade. Dele. He? Degongor, degongor, degongor ho puribo. Te bole hi olo? Naje sidik guri najodon. Natte siyette hotte mone mone babette. Mone mone babette hi? Goror moddhe hoto dol dol hoide manuj pele ecchong, ta mokkoyo dol goba. Tare pele ecche, tar pore tar hoto nottogi elak, gayok, badok elak, hoto sohosori elak. Eto kisu tek gurine guri 6 bojor porjonto eto kosto gurilung. Ecche judi aro ei milegunor prolobe prolobito ong, tara phalot judi poronge oi, 6 bojor sadhona byartho obo. Hona hotte? Siddharthotte 6 bojor sadhona byartho obo. Tare de hotte, "O Siddhartho, sindi mon no di." Tare de hotte, "O Siddhartho, sindi mon no di, sindi no sej, monan sindi no nejej, tui sriti gor, bhabona gor." Te sebede bhabona gocche de, degongor, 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 degongor guri. Hi degongor? Mile degongor hoye ne no hoi? No. Sudu degongor, degongor, degongor bhabona gocche. Onekkun tara nachchon, geyon, hoto kisu bengsi degiyon. Uran presan oi seret jiyonne. No paron ar, hodonne ibe bor pun gor, lare no parlong. Tara bappore hulak guri de. Lare no paron ar. Tarare lare no paron. Te, ei hi nang hoide Deboputro mare sinde gorette, iyen golleyo noi, ubon golleyo noi, hi gorana tare? Hi guribong tare? To onek soinyo samonto tar, bekkun dakke, dagine dagi hotte, "He soinyo sissogon, tumi jugulo manob kulot juddho gora jebebong. Ekjonottun diyanat no obo diyen loi. Dene pachchot, bange pachchot, bana prottek adot ekkan ekkan hosi dhoro. Orthat sohosro bahu nirman goro. 1000 bahu, 1000 at. Indi pachchot, indi pachchot." Ei je hotte, "Bahung sahassamavinimmitu sayudantang girimekhala udita gurasa sinamarang." Sohosro bahu nirman gurine guri, girimekhola edo pidit sorine sori, mego andole thene the, Siddharthore sittuno akromon guribongoi. Honna hoyede? Deboputro mare Siddharthore naki sebabei akromon gora poribo, te bappi. Mego andole thene the. Mui hongor. Te jei porikolpona thik sebabei tar ham suru oye, haman olode ei, ekkere mego andolottun ei Siddharthore hinamode ason judo guri dibatte prothome sari dede ek oja boiyer. Sung, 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 sung boiyer ba sul suddo ure nejebo para. 90 salot ekkan boiyer oyede, tumi do idu homma maila hijeni sokkene. 90 ne 92 ot olo? 90 ot oyede o. Ek dagi hobor noi pagole siyen. He? Ba, emon boiyer ba. Ama goran jekke ho, ha, pung, pa gorer. Ami ek behu ham gocche, hadot tole sommey oi. Bekkun. Jekke hadot tole sommilongoi, oran no baji ora oye. Bhaggo bola nigili ecche. Nigili no edong, bekkun soba sal olong suot. Bana nigili edang hocche te, te joppa guri goran mojori fele dilo te. Se hat tat bek mitra oye. Tole sommi udi, bek gurbo udi, sommi udi gade gade. Sigon sigon elo, ekka sigon sigon elo go. Mare, ma emon boiyer. Te jelong aro hi nang hoide iye sindi, oi je ekkan juri age sindi, lami ugure jelong de. Jade siyot gaj bangi pottonne sigun ikko dibe gaj no, horat, urut, uju hi nang hoide mulo mane iye bangi pore para. Ene gaj bangi pottonne. Bhaggo bala se gajchuno mada hure no poron, hene hene lungi hijeni Bhogobane bajeye. Bah, ene no muri hono jon. Benne paroine, ekkore oboru kando. Hola bagan puro tulichat. Hissu nei. Sibe olode 90-or boiyer. Tumi se boiyer bo oneke lang no poye, o? He? 24 bojor solette ne? Obo ni 24 bojor? O, accha, accha, o, accha, 25 bojor solette. He? 24, 24 bojor cholibo. 90 bojor le 25. Ei jibe mo jibonot bujer lak pelung. 10 nombor signal dede sokke radio-t. Hi nang hoide ikkine ekkena guri udile nombor bo bare don loi. Ikke igun bicche nei abar, ikke 10 nombor boyo. Ekkena guri de baba hala golle, 3 nombor jaga 7 nombor hoi dibekkoi. Manujun no moron para. Sokke hintu actual nombor bo hoi don 10 nombor. Ei je duli, idu to no pore ki bujira, naki bujje ki? O, bujje ki o. Ei jibe lak pelung. Ja hok, ikkine sei somosto ekkan ekkan proloy, seni uttun jani eje, hingiri oi, bigyani gune dole guri udissen don. Kintu ei Siddhartho jibonot bole sidikke boiyer biye de, su, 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 uju oye. Onyo hono jone no pan, te peye, hi olode mare gocche de. Ei ju su, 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 su boiyer, bot gacche bole bangi di no pare, ta asol lare di no pare, je roye, mole morong guri. Hondokke harbar. Mui hintu thei no parlung, hattanot thai para olung. Ja hulun roi tore. Bana nigiri dangocche de bora peli dilo de. Sinye okto to idu dude se iye. Bah. Em bagoro sal, birat sal do aro. Potto guri olong. Bor, bor thegin judi potta hul se, bek mali julakkon hulun. Ei siyot mane boiyer. Toile ei Debodot, iya, mane Siddharthore, sidikke guri boiyer de hintu tuli no pare, mare hissu guri no parlo. Tar pore aro hi oye, mane thakke thakke bana bole jor icche de, emon jor ur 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 nage nijinne jor. Sero hittedi flat oi jalloi jeno, kore hina hoide pani ke pani. Ei siyottuno tuli di no pare se jore. Poille ene jor, je se poredi egoja sila bristi, tar mane sil pelle de puru ru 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 guri. Sil pelai de sini do, edikke silo bunya do, silo jore do, idu hom dekkun, bottoman jugo manuchchune. Ami na dekki. Bah! Ekkore se mo jibonot ekkan dekkong, sil porede jor. Hakkon por por hur hur sil oi jande, sidikke jor lak peyon. Ton tan hana oi jai sidikke jor eje. Ei jenore hoide sila bristi. Tar pore Bangladeshot potrike dudede, ekko sil 1 mon, 1.5 mon, 3 mon bole porede ghor je dom dom guri ghor tor bhangi jai. Sidikke dibar utte potriket. Oi ne noi hoi no parim. Ene do no ligibek parapang. Ei newspaper-ot udede ai. To siyan ye gurinei guri sila bristi oye onorgol. Ei je sila bristi loiyo hissu noi. Siddharthore je tuli di no pare. Se poredi bristi to, sila bristi to olo, pathoror bristi otte, orthat silum bor bor guri pelle. En gotte gotte pathoror bristi nei, mane siyot se poredi olode hi agunor bristi, egoja mane agun bona bona pojje. Gorom ke gorom. Eker por ek onek chesta, edikke guri bibhinno kichu dinei di chesta gojje. Chesta gotte, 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 gotte hono kichu loi tare ar tuli no parer jokhon, tuli no pari, agajottun naki lami ecche de sosunye maror aje, tar sunyogun so. Siddharthore hotte, "O Siddhartho, je boite tui bocchos se boitebo tor noi, se asonan tor noi. Iyen hoide mor ason, iyen je mor ason, mo sunyogune hoide sakki diba." Mare hotte ai. Sonyogune bola sakki diba. Bujilo. Sonyogune sakki diba. Te bana se hodan hoyede ta sonyogune olode, "Hoi iyen amar rajar ason," guri bole dak don ekko. Ite mone mone babette, "Eto duniye gurilung, ekkena guri jaga pelung, iyeno bole tar. Sakki dibo honna more." Ei siyan babi, te sebede te hi gojje? Babuna boidettun at ekkan lamei ingiri pittimiyen docche, madiyen docche. Madiyenore, prithibiyenore honde Bosundhora, te hotte, "He Bosundhora, Ei bojrason pebatte, bojrasonot bone boi dhyan gurinei guri bodhigan pebatte, jonme jonme bodhisotto obosthai jedokkani hode era dan gojjong, ei pittimit sedokkani madi nei. Ei bojrasonot bone boi bodhigan pei Buddho obatte, hi nang hoide jonme jonme jettoman hoide rokto dan gojjong, sagorot hoide settoman pani nei. Jonme jonme jidukko sok dan gojjong, hoide agajot sidukko tara nei. O Bosundhora, mui hoide prottek bara punyo kormo sompadon guribar somoy pani dali dali hoide tore sakki gojjong. Pani dali honne bo? Ei pani dali sakki gojjo. Tumi pani no dalo. Pani dala pore, jemon hondo bhabona guri une hille pani no dalo. Ei pani dala pore ji. Niyom olode. Orthat mui mane bhabona gojjong. He punyo oye mor. Ei pittimiyan sakki goronne. Ei pani dali sakki goronne, o. Pani dalle siyot niyom age abar. Tui judi ui je mak sigon, je pipe lanne se hajor jagat dalot siyan no obo. Ekkan dol jagat, gabalat dalana dorkar. Ba pobitro jagat dalana dorkar. Pani ende. To ei anye guri pani dalon, pani dali, pani dalode aro bottoman jugot niyom olode ui je dokkine don, dokkine mane hiju tenga poije don se pani dalle siyot. To onek jagat aro battiyo jalan. Iye do amar light tai, light tan do jolle, hintu je batti no jalele sole. Edikke guri mane pani dalibar niyom. Te Siddhartho mane naki ei bodhigan pebar somoy Bosundhorare hotte, "O Bosundhora, ei pittimit jonme jonme doso paromi, doso upoparomi, doso poromatto paromi puripuron guribar lokke ja dan punyo gojjo, nanabidho punyo kajjodi sompadon gojjo, prottek bara pani dali dali mui tore sakki gojjong." Te hotte, ei hode bojrason pebar upojukto honna ecche, tui oi sakki o, Bosundhorare holode. Ei hodagan hoye matro prithibi padi, godgode pani bar oi, plabon sristi oi, ekkore sonyo samonto bole chokrobalo bare di fele degoi. Maro sonyo un hudu? Bare pojjonto. Jokhon Maror sonyo samonto bekkun hi nang hoide baredi jelakkoi, Siddharthor ar jamile nei, gobir dhyan. Ei sei gobir dhyanosto Siddhartho dhyan gotte gotte, dhyan gotte gotte redor prothom jam jokhon hadi jar, mane, 6ta hoite 10ta hadi jar. Thik se somoyot lab gorillo de jatissor gyan. Aro bhabona gotte gotte redor ditiyo jam jokhon hadi jar, thik se somoyot lab gorillo de suti utpotti gyan. 10ta hoite 2ta bidire. Aro dhyan gotte gotte 2ta hoite sokal 6ta bidire lab gorillo de 3 nombor asobo khoy gyan. Gyan hoyen pelode? Tor moddhe ullekojoggo gyan olode asobo khoy gyan. Somosto asoktire khoy golle khinasob khoy. Khinasob ortho orohot. Khinasob ortho hi diye? Orohot. Bhogoban Tothagoto Somyok Sombuddho sudu orohot noi, orohot badeyo aro asto gun mot, orohot sohot noyti guner odhikari. Buddher koyti gun? Noyti gun. Noi gunor odhikari oye Bhogobane. Bhogoban Buddho noyti guner odhikari hi hi? Iti pi so bhagava arahang samma sambuddho vijja sarana sampanno sugato lokavidu anuttaro puriso dhamma sarathi sattha deva manussanang buddho bhagavati. Tumi no ho? Naki hoi no paro? Iti pi so bhagava. Orthat ini sei Bhogoban. Ini sei Bhogoban. None? Bhogoban. Ja kichu kamo bhobo, rupo bhobo, orupo bhobor ban age, sei ban sini pelle hinette Bhogoban. Tara hoide, iti pi so bhagava. Arahang ortho orohot, ja kichu klesh ori age, somosto orire hoto gojje hinette nam peyede arahang ba orohot. Samma Sambuddho, orthat somosto bisoy somyok rupe poripurno guri, bulle guri, pani no bujje guri hobor pai hinette Samma Sambuddho. Bijja sarana sampanno, tar ortho olode bidya ar sodachar somponno, tar ortho olode lokik lokottor 18 prokar je bidya age, somosto bidyei parodorshi boliyene bijja sarana sampanno. Sadharon bidya noi siben, ekkore gobir, totto gobir bidya. Tar pore jette sugoto, idu sugoto nam agon ni? Sei sugoto noi. Sugoto orthat te jade jade nirban sugotite goto oye kinattai. Ei tare hoyede sugoto. Lokobidu, sanskar lok, sotto lok, akash lok, somosto lokore, trilokore bedi pacche kinattai lokobidu. Onuttoro ja kichu puruj agon, tor moddhe sorboshrestho ba uttom boliyene onuttoro. Purisa Dhamma Saruthi, odemmo debota manobor, odemmo purujor domonkari saruthi olode Purisa Dhamma Saruthi. Jemon tomare hoyong, Ongulimalor moto emon hinamode bhoyonkor manuj kun duniyat kom ela. Ei Ongulimalore te je domeye, ek muguro node, ekbariyo node, uggo bondugo guliyo node, ja domeye ritti gune, moitri gune, dhormo gune tare domeye. Purisa Dhamma Saruthi. Sudu odemmo manujore domeye de noi, debotareyo domeye, jokkoreyo domeye. Tumi Alobok name jokko no suno? Sangadik dor gore para Alobok. Alobok jokko naki, Alobokke birat ekko gatot thedo. Ekdin je ki ki karone jeno gatto bare jiye, ei se bare jiye de se pije gattot boi agegoi Bhogoban Buddho. Hakkon pore Alobokke icche, ene hotte, "He Gotom, bahir ho." Ta hodai bar oicche. Aro hotte, "He Gotom, bhitore aso." Aro bidire jiye. Aro hotte, "Bahir ho." Aro hotte, "Bhitore aso." Aro ekbar hotte, "Bahir ho." Hotte, "Mui no parim ar, bar no om hor." Honna bar no obode? Buddho bar no obo. Jekke bar no obo, gattottun Alobokke ekkore aro rag. Dor gore para joggo. O, tui bar no obe sale, dega jogai. Mo doge doge tui judi no ocche oi, ja proshno gorim se proshnor soduttor judi tui no parocche oi, toile tor hridoy bidinno gori dim. Notoba Ganga nodir ei hulottun o hule ekku melai fele dim boi. Ekku lungi dibo de bole. Ek nombor hotte hridoy bidinno guri dibo. Tar ortho mono bidire somi ekkore pagol banebo de. Te Bhogoban Tothagoto Buddho sidin tare hotte, "He Alobok, ei tribhubonot emon hono prani no degongor, Tothagotore hridoy bidinno guri di pariba. Emon hono prani no degongor, Tothagotore Ganga nodir oi hule lungi mari pariba. De, tar poreo tui hoi ja, hi hobe?" Ja proshno gocche, prottekti proshnor soduttor diye, ebong Bhogoban Tothagoto emon hoda hoye, emon uttor diye, jei uttor tar prottekti monobhut oye, hridoygrahi oye, ene ene Buddher porom bhokto. Sibe honna? Alobokkiya. Alobokke mane manuj noi sibe. Hi? Dor gore para joggo, je joggobo Sariputro Mohamoggolayon hono jone domi no pare. Ekmatro Bhogoban Buddhoi domeye. Ei je hotte Purisa Dhamma Saruthi, Satta Deva Manussanang, debo manobor sikkok. Ei debo manobor sikkok. Ami sikkok oballe sudu majjo hoyekjono sikkok, kintu te debedaro sikkok, ar manoboro sikkok. Sikkok mane teacher. Ei debodaro teacher, ar manoboro teacher. Ei Satta Dev, mane debo manobor sikkok. Deva manussanang Buddho. Buddho hoide somosto kichu bodhodoi oye bole iyene. Bujje bole iyene Buddho. No bujile Buddho no, bujje bole iyene Buddho. Bhagava, somosto kichu. Bagga doso, bagga rago, bagga moho, rag des mohore bhangi fele inette Bhagava, tar ortho Bhogoban. Tumi jekke pire peba, ujudo heba, dunmana heba, Bhogoban no ho? He? Ei nogan gunottun ekkan gun sori lade, soron guri lade. Aro ek dagi hebak, ujudo hebak, dunmara hebak, pire pebak, "O Buddho," gurinei guri dagon. Arek dagiye, "Orohot," gurinei guri dagon. Arek dagiye, hi? Oi Issor no hon? Issor hole honna? He? Oi honna, honna sibe? He? O tara. Issor sibe. Dukkele honde. Arek dagiye hobak, "O hoda," hobak. Duj mara iye hoda no honne. E hoda olode, "Hoda habes" honne bujibo Bangal. "Allah habes, hoda habes" hole, iye Musulman. Aro ek dagiye, jekke duj kebak, pire pebak, "Oma" hon. Oma honne sibe har? Sibe olode Sonaton dhormo. Jemon Ma Kali, Ma Durgo, Ma Saraswati, bekkani ma tara idu. E Oma honde. Tumi taile jodi prokrito pokke Buddho, o hoda, o ma, o Issor, je hoi siyen thik oye ne noi? O, Bhogoban hole siyen thik oye. Buddho hole siyen thik oye. Naki? Orohot hole thik oye. Tumi hubon ho, hubon ho? Pire pele hubon ho? Accha, Oma hode. Ejo Sonaton dhormo dago. Pire pele mare dago. Buro buri gune Issorore dago. Ei sebabe. Eibabe mane noyti gune somriddho oye Siddhartho. Age nang olode Siddhartho, ikkine hi diye? Bhogoban Buddho. Ikkine olode Buddho, age olode Siddhartho. Toile ei Siddhartho jibonot ei Buddho ode hoto hosto guri peye. Ekkena bujjo ni sale? Bujjo sale bekkunore 5 minute suti bare jebatte. No haccho, no haccho, no saccho. Hojok hojok no goccho. Oi, no haccho ar. Deboputro mar somporke alochona or. Kintu onek hoda batta ejar, upoma ejar. Ta bekkani hintu hono ekkan pele diberu noi. Te Siddhartho Kumar Buddho olo. Kumar Siddhartho Buddho oye, ebong Buddho de hoto hosto gojje ami hoi parlong. To sei loge Deboputro mare hoto je jamile gojje Buddho ode siyot ei alochonattun buji pari. To Deboputro mare sudu denire dhyan gotte je somossya gore siyen noi, ba denire dhyan gotte je protibondhokota sristi gore ta noi, deni badeyo mui hoyonge jara khub besi punyo kormo sompadon goron, Hello, hello. Oi, iye bo loi no hoide. Inverter ba, inverter ba to dogor. Hello, hello. Hello. Oi. Punyo kormo bisoye aro ekkena guri upoma dim, tar pore mor desonar conclusion-ot jem. Ha, ei je Samrat Ashokur jibonor hoda kichuta janana dorkar. To se hotte ta hoda ekটু hongor mui. Samrat Ashok name Bharoto sidu ugo samrat elo. Samrat mane ami rajayo dhori pari tare. Ha? Te elode mitti dristik bhokto, ulongo sonyasir bhokto. Honna? Ashok Samrat. Ulongo sonyasi, sonyasi to bohu, bohu dokke agon. Kintu tar moddhe ekko olode ulongo sonyasi, ulongo do buccho. Oh, Mister Langta. Langta sonyasi ya. Te hi holo? Sonyasi, te jigun pujo gore, tar moddhe lakke 60,000. 1000, 2000 noi. Hoi hajar? 60,000 ulongo sonyasir bhokto elo. Mitti dristik bhokto. Ibe olode hi? Samrat Ashok. Ei Ashok Samrate te jei somosto danadi punyo kormo gotto ba sonyasigunore dan dido, kormosarir adei dan dido. Nijo ade noi. Ekdinne sebar icche oyede, jara dan lobatte ejon tara hene ejon, hingiri ejon, hingiri han. Tara dokkani hi? Sedinne naki rajprasadot boi age sonyasigun ebar somoy oyon ebong etton. Jokhon etton, degette ekdom dole dole, 60,000 to, dole dole etton, katare katare etton, ebong ei sonyasigun olakke bibhinno beshdhari. Hono hono sonyasi pura ulongo, tara to pura langda. Aro hono hono sonyasi agonde ordo ulongo. Hono hono sonyasi jotadhari, hono hono sonyasi poitedhari. Jotadhari, poitedhari sinno to? Orthat hullo ekkore jot botte suloni. Ladi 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 botte. Idikke sonyasi dekko na hijeni. Ei sigunore hoide jotadhari. Poita dari tar ortho olode banga mocche guri poite pinne. Hono hono sonnasi trishul dari, trishul sinno do? Accha, ei sebabei bibhinno bese sonnasi dole dole hana lobatte ecchon. Orthat 60,000 brahmonore te hana dido. Sigun brahmon huo jedo ai sokke. To hana lobar somoy dega jatte bisringkhol, ussringkhol bhabe lodon hadon. Tumi hana judi hode oi ussringkhol, bisringkhol ole ekdom sebar mone no hon. Thik tarare-o naki tar gom no lage. Bisringkhol bhabe hadon hinette ebong lodon hinette. Jara gabujje ba joganye brahmon agon, tara hi gotton? Burogunore theli mojori mejei pele dedon. Age age gom gom hanani, bala hanani tara loi jadon. Burogune hono krome mane rode bole bori no etton. Ei rokom jokhon or, tarar drissobo jokhon ei rokom guri delo, deinedi ei brahmonunor proti Somrat Asokor je bhokti sroddhagan elo, sei bhoktigan udi jeye. Te babette, mui jarare eto bhokti sroddha gurinei guri dongor, tara hei no jandon. Haji no dimar bondo guri diye. 60,000 manjor hana bondo guri diye. Hana deinei bhokti omme tara. Ebong hana lonar drisso deinei diye. Bostuto ekko dani manuj, poro upokari manuj, te dan gurile, porore upokar gurilei anondito oi. Ebong porore di parlei anondito oi. Siyan olode dani manuj. Ar jara kripon manuj, tara egoja joma goranat anondo tara. Se ekkan sanskar joma goranagan. Utar olode dan goranagan sanskar. Bujjo hodagan? Ekjone ole mane hi gore, dan gore, ar ekjone mane joma gore. Anondo ubot bej. Jibe joma gore te jomat anondo pai, ar jibe dan gore te danot anondo pai. To aji Somrat Osok emon ekko bekti, dan goranat tar anondo. Se onusare te je prottek din 60,000 manjore hana dan gotto, se manuccho ecche ekjonoreyo dan di no pare. Aje ta monane togatte hare dan dim. Mui hare dan dim, hare dan dim, hare dan dim. Idikke guri sob somoi monanot jobat. Bondo guri dede bu. To siyan thakke thakke ekdinne uggo 7 bojojje pua sromon, nam olode Nigrodo sromon. Sabik ekko dhori, tar pore bikket ja. Bikket jar, ekkere dole guri niyome huj babar, tulongor, nejangor, pelangor guri niyome ader. Jokke Somrat Osoke rajbarittun delo tare, "O baba, te ei pobo obo honna obo? Adabo eto dol ta." Toile adabo dene de monot pojje na no pore? Tomar adabo dene de manjor monot pojje na no pore? Ei, no pore hon. Nigrodo sromon tokhon orohot, se orohot sromone ader, sob somoi sriti guri guri ader, se adabo dene de monot pojje de Somrat Osokottun. Sebede ukko manjore hotte, "Jate, jate, jate, pholona tar kormosari sibe." To hotte, "U sromon no jiba, adi jar sibe ekkan dagi ar no ja." Indi hi gojje te? Ason diyen guri rageye. Ekkan olode raj singhason, ar ekkan sadharon ason. Ei diyen asonot hubot bojei jem bole sebode te ikke puboi. To Nigrodo sromone ejer. Ette, ette ei sut lungegi. He, siyarani huliye. Bhikkhu sromon ole raja maharajattuno dangor. To degette tattun dangor nei ar. Te igun jakkore main asonanot bocche. Bah! Te hotte ibe eto sahos. Mor uguredi hoide probhutto bistar guribo gogoi. Te holode. Accha, ja hok. Monot polode tar ek nombor ada, dui nombor boi diyegan. Ha? Te aro ikke te joga sebode ta hana bo hi. Haron sabekko duri icche hana doga. E kormosari jotte jade jade pholona. Hana ani dego ja sabekko duri hi dega jok hi oi. Ekkere sabekkot phul guri, jedokkani lage, ekjon manjocche thik sedokkani hana ani de degi tare. Peji, je suot mane hubot, tole dine hubot bijeni hat hocche. Jokhon hat, hana bolte sritir hana. Goracchun dole guri jugulai, aste guri tule borai, lamai attan sabai sokka dine. Niguj guri sabe kile, ek goraj kade ek mada lage. Bah! Te hotte. Idikke hana hene pare? Etto dol hoide hanabo. Te sei hanagan monot polo. Poille monot pocche de ada, se pore tar monot polo de hi? Bojana, ebare monot polo de hana. Toile ekko manuj sroddhannito on, bhabonakarir hana sini, bhabonakarir ada sini, bhabonakarir bebohar sini sei, aro ekko manuj sroddhannito oide, sroddha gore. Hodagan dole bujilani? Tar ortho olode so. Hono hono bhandere manje bej sroddha goron, hono hono manjore hom goron. Tumi iyeno no dego. Orthat tar ada dei, tar sola bola dei, tar karjokrom dei, bekkani dinedi tare sroddha goron. Ode no? Ei olo se. Ui Nigrodho sromono dogai. Thik todrup tomare yo hongotte, tomar ada bo dinei manje sroddha guribakke. Ebong tomar hana dinei manje sroddha guribakke. Jodi ada, hana, chola, pira, nana kichu mane osamonjosyo oi ba bisringhol oi, manje sroddha no guribak, ha, hinamode sokke hana pinero obab obo. Nana kisur obab poribo sokke, bibhinno dukke somossat pori jebak. To senottei dol oi para, mui bar bar upodes diye jongor. Nigrodho sromone sebabe hana heye, raja dekke hub monot pojje tar. Hanekkon pore asonottun udi onyo jagat mane jar. Te jebar somoy te bijor gorette hoide, "He mohasromon, tui har dhormo achoron goroj? Tor dhormoganor bisoybostugan hi? Ebong sei dhormogan achoron golle labban har oi, more ekka bujei de." Sromonyore honna hoye de? Osok Somrate hoye. Te sei sromonye hotte, Nigrodho sromone hotte, hode, "Maharaj, mui hoide Buddhor dhormo achoron gorong. Ei dhormor mul, ei dhormor bisoybostu choturajjo sotto arjo ostangik margo. Ebong ei dhormo je achoron gore tar lab oi." Ei jiyen hoye jeye hoi. Na, jalloi to no jai, puro guri no jai. Rajai tare hotte, "O mohasromon, tui ecche hoide ar durot hono manjo gorot bikke no gori, dimmane hoide bikke gorai." Te olode de. Tokhon Nigrodho sromone hotte, "Maharaj, je bikkegun tui more dide sor, se bikkegun boroncho ekkan ham golle dol obo, mor ukko upadhyay bhante age, buro bhante, more no di tare dile huji om." Ei hodagan hoye matro ude sinde gorette, ba, ago brahmonune hinamode buro, burogunore theli mojuri hinamode indi undi pele dedon doi, ide burobore dido hor ta hanagun. Tole betikrom taralloi. Burogunor proti sroddha age. Accha, thik age, ode mohasromon, to upadhyayoreyo dim, toreyo dim, dojone ekki. Aro jeredi hotte, "O Maharaj, more ja dibe tui ekka ham gori. Aro ekko amar sidu sigon sromon age, bikke gotto no sai, tare dile huji om." O baba, ibe to hub mohot pran. Rajai babette. Ei, ibe khub udar manuccho, khub mohot. Jigun tare didung sangor, sigun te noi amanjore dido hor. Hajei, ibe mohot uggo manuj, mohot hridoyer odhikari. O Mohasromonotte, toma hiyongot ja bhante agon, bekkun eccho, bekkunore hoide mui hana dim. Rajai holode ai. Te sedin hoite sejjon, atto jon, 16 jon, 64 jon guri din din batton bole bhante. Batte batte jei ghorot 60,000 brahmone prottek din hana lodak, sei ghorot ebar 60,000 bhikkhu sramone prottek din hana lodak. He? 60,000 bhikkhu sramone hana lodakke. Accha. 60,000 bhikkhu sramonore te hana de, tar mane homba gom manuj, koto sroddha somponno, ami iyottun buji pari. Sei Somrat Osok eibhabe bohudin bhikkhu songhore pindodan di, bibhinno upokar guri guri seba gocche. Ek somoy Somrat Osokottun probol icche utponno olode, jibito Buddhore te lagot no pai, Buddho dorson no pai, kintu Buddhor onek dhatu age. Ta dhatugun songroho gurine guri, soitto nirman gurine guri, pujo hene gora jai. Ei Somrat Osogo ontorot jagilode ei sot chetona bode. Buddhor dhatugun hene songroho gora jai? Dhatu songroho gurine guri, soitto banine guri, bani hene puja gora jai? Ei sot icchagan, punyo icchagan ta ontorot jakke. To sei icchagan jagine jagi, tokonkar somoyot bhikkhu do onek elak, hajar hajar bhikkhu, sei bhikkhu songho sidu tar sot icchagan upostapon gocchegoi. He Mohasongho, mor emon emon icche utponno oye, ei icchegan hene puron guri parong, dhatu hene mui pem. Te sei hoda suni bhikkhu songhor moddhe, bolte gele prai bhikkhu songho nirob, mane tara no padon, dhatu hudu pebo, buji no patton. Ekdom nirob. Porisese 120 bojor boyosko uggo buro sramon, boyos hoto? 120 bojor. 120 bojor je sramonye, te ekkan hoda holo. Hoide, "He Mohabhikkhu Songho, mui ekkan soron guri parong. Mor boyos jokhon 7 bojor elo, tokhon mo ajur boyos olode 120 bojor, thik sei somoyot more ekkan jagat te nejeye. Nejene neje te more bar bar hoyede, 'Ei jagan boro moha mulloban jaga, ei jagan tui monot ragis, haje iyot mulloban jinis age, mui bappong, mone hoi Buddhor dhatu ite pare.'" Sibe olode ekko buro sramone olode de. Toile 228 bojoror hoda siyan. Lamba lamba hoda o. Toile hi gora jai? Siyan ami rajare hoi, mulloban jinis otte pare do. rajare hoi. Te bekkune temmang solla guri gurai rajare janelak, "Maharaj, sei ekkan moha mulloban jaga. Sei jagan bodoi tui judi ekkan survey goroj ba siyot hissu togassoi, bodoi pei paroi." Adotei thik thai. Sei jaganot naki Bhogoban Buddhor somoyot Ajatosotru name ekko manuj elo, jibe pitri hotta gojje, porobottite Buddher porom bhokto oye. Ebong Bhogoban Buddho jei din mojje sei hobor suni sei din te tinbar mojjo jeye, se temon bhokto elo. Hi nam? Ajatosotru, porobottite bhokto oye. Sei Ajatosotru Buddho porinirbanor poredi Buddhor dhatu, jot Bhogoban Buddhore jaleyon thik se jagattun tar rajyot anyede 7 bojor, 7 din, 7 mas lakke, jar itihas khub lamba hole male. Hitte 7 bojor, 7 mas, 7 din lakke? Karon olode je jagat phul pai, sei phul joto din season ses noi, toto din porjonto bujo gojje. Ekkan jagattun arekkan jagat ette, ekkan jagattun arekkan jagat ette, ebabe onek somoy, 7 bojor, 7 mas, 7 din, tao debogonor sohojogitai. Bude iye, omonusyo boi degiyon debedagune, te hi nang hoide Onuruddho, iye, bhante jidu ecche, bhante hoide seni beparani. Mogoli Jisho Stobir bhante, hi. Accha, ja hok. Seibabe onek itihas, te nidon gojje ki sei jaganot, jiyan buro sromonno degede thik sei jaganot. Bujjo? Sokke hintu igune hobor no pan. Igune hobor no pan. Ei je udik guri hutton oide siyot. Ekkore bole kormosari dinedi hure hutte, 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 hutte poille lak peyede birat ek moidan. Moidan otto birat ukko mat. Sero pala gurinei guri mat. Moddhe ekkan hi jani age siyot. Mane siyan ekkere giriye de. Ei sei hutte hutte matto pelak, matto bet gurinei guri prothome pelakke luar gera, luar mistri ani luar gera bhangila. Tar pore aro ette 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 pelakke tamar gera, tamar mistri ani siyeno bhangon. Aro bhangine bhangine pelakke sijer gera, sijer mistri ani bhangon. En gotte gotte eker por ek onek gera bhangi, porobottite pelakke ukko gora murti. Kiyor murti? Ei se gora petto uju guri ekkan doroja age, se dorojanot ukko loha manob, loho manob, mane loloi baneyon sibe manuccho. Ekkan horgo loye, se horgonore piri guri guri se doranot de. Seibabe obishranto gotite sei loho manobbo gurer, sei manobbore gurno, je guroni, se guroni rod guribette. Honna paribo, honna paribo guri goda rejjogan diklar guri di. Rejjogan diklar guri diye je ei loho manobor goti rod guri paribo, teyoi hi nang hoide 1 lokkho sorno mudra lab guribo. Idikke guri jokhon ghosona holo, sei loho manobor goti mane rod guribette brahmonune ecchon, dulle loyon, chiyo guri dulle guri phat guri mela don. Nei noi. Boiddogune ecchon, aro dulle loyon, chiyo guri pani puri phat guri mela don. Noi. Tar pore aro boiddo ecchon, hi nang hoide sojjo biji pojjon, mela don. Tar pore aro hi nang hoide pani pojjon, mela don. Ebabe olot pojjon, mela don. Eke eke onek boiddoi onek hi nang hoide tontro montro joga sela. Onek muni rijiye bibhinno dokke tontro montro joga sela. Kintu hono jone se loho manobor goti rod guri no paro. Jokhon loho manobor goti rod guri no paron, tar pore hi olo? Hi gora jai? Sei loho manobor goti Rodh guribatte porobottite uggo orohot bhikkhu ene ei se manobor goti rodh guri diye. Ebong bangine bangi goda gorabot naki 84,000 korondo, mane 84,000 pili ai. Pili ye ole bul obo, 84,000 jagat 84, mane siyot mane iyegun toyon. Buddhor dhatugun. Ei sei Buddhor dhatugun lonei loi 84,000 nogorot 84,000 bo sotto banine banei, te mane somponno gojje honna? Somrat Osoke. Ui orohot bhantegunor sahajje te hi gojje? 84,000 nogorot 84,000 bo dhatu sotto baneye. Itihasot age, hudu hudu baneye mui ekhono hobor no pang. Goda Bharotborsho ele sokke duniyagan, Bangladesh soho, undi Pakistan, indi Burma, Tarma, bekkani milinei goda Bharotborsho nune elode sokke. Sokke elo. Sidikke elo. Ei singiri baneye. Jogon singiri banilo, te ekkene naki utsorgo gora puribo. Toile 84,000 nogorot 84,000 bo sotto baneye, manuj lakh lakh no obak? Lakh hi koti manuj obak? Te ebong hoto koti koti sorno mudra peye obo, hono ijeb nei. Haje bishal punyo joggo. Sei punyo joggo je guribo, emon somoyot Deboputro mare jodi pai, ei marottun uddor guribo honna? Songho sobhat aro jelo. Songho sobhat jeinei je songho nayok bhantere jogon se hoda holo, te bhantegun loi meeting gojje, meeting gurinei guri, meeting gurinei guri, siddhanto lungi no pare loi, honna hinamode ei marottun mane uddor guribo ba rokke guribo, hono jone daitto no lon. Porobottite ekko sromonor maddhome te jani pallo de ki, somudro tolar moddhe ekko orohot bhikkhu dubi thai, sibe olode Upogupto bhante, ei je Upoguptoi ekmatro maror upodrobottun rokke guri paribo. Wah! Honna? Upodrob, ei Upogupto bhante. Accha, judi tai oi, toile bhantere iye gora jok, mane daga jok meeting-ot. Honna jebo? Tare oja, dijon bhikkhu jugol oyon, bekku riddi, riddi bola. Indi temmangottune udo hor biye tar gojje de. E ai ode hanjaban ei duye de siya. Tar gojje de. Ekdagi honne belan bole satte. Idu ta hoda duri hinamode temmang so lagottune tar gojje de. Ei jeno tai hi oye de? Ekkana hanjaban ei gojje de, o. Sadharon manje hi honde? Belan satte. Hudu bekkum, tattun belo sana pore. Ui songho jekke tare proyojon bodh gotton, ei siyen bole ekka tar gojjon. Accha, ja hok. Ei sei bhabe, te tar gojje indi duijon bhikkhu, tara riddi gurinei guri se jidu sidu lungon noi. Lungine lungi, tara hodon de, "Bhante, tore songho sobhat dakkon, ekka songho sobhat bole hede." O, oi ni? Oi. Songho sobhat hede. Accha. Ti age hode mui, em tumi age jo. Ei dijon bhante age diba de, hintu lunge gide bekkunottun age te. Orthat riddi sangadik pare de te. Te songho nayok bhante hotte, "Bhante, hitte tui dagiyoi?" "O, ami idu hi gorir no gorir ekka hobor ubor noi loi, tottun dondo kormo bhog gora puribo." Te hi gojja? Baganottun phul loi, phul tuli, porottun muat doi dai phul dinei di. Bhantere holli de, "Bhante, more doye guri dondo kormo de." Honna hotte? Doye guri dondo kormo de. Tar ortho orohot ole tarar karjokrom hoto sosso, hoto poriskar, sinte guri so. Dondo kormo de, hotte de. Te siyan gurinei dondo kormo makki. Dondo kormo magini te ute hotte, hoi je Somrat Asoke edikke, edikke, edikke ekkan punyo onusthan gorer, mare upodrob guribo, se maror upodrobottun naki tui rokke gotte paribe ne no paribe? Hoide, "Bhante, mui parim, hono somosse nei." Ek hodai raji. o tarare hodo daitto dido siye raji noi. Te raji oi jiyegoi. Accha. Songho sobhat aro hoda batta solette, o, maror upodrobottun rokka guribo, onek besto thebo, tare mane pindo songroho guri dibo honna. Aro bikke guri guri hanagan sokke protha. O. Ekko bhante ye hotte, mui judi bikke jang, ser patro besi pang, tara to pach patro pai de. Siyottun ek patro mui dan guri. Bile hi karone? O, ek Buddhor somoyot ami pachjon bhikkhu oye, mui bade aro sejjon sigun mor bondhu, mui jekke ama gorot bikke guribatte jem, mo ma boi hode, more bikke dibatte jene je tarareyo bikke de, sutorang mor karone tara bikke pedak. To sei punyor bole hode ei jonmot mui bej pang bikke. No obo, siyen sroddhar dan noi. Bondhutto khatire dan, mui iyen no lom. Te olode. Thik sei somoyot arokko bhikkhuye hotte, "O, bhante songho, mui judi bhikkhe gora jang, ek patro besi pang, tarottun dui patro pai de. O, siyottun ek patro hoide mui bhantere dan gurim." Bile hitte bej pai? O, te olode, otite ek Buddhor somoyot te naki ekko bhikkhu elo. Ekdin je hi oye, ekko manjo gorot ekkan pang peye, aoj guri pangot jeye, girosse hub lobi otte. Tobe ekkena poille hana pineni hub iye guri habeye, poille bole sak pattoi habeye. Aba da manuccho sak pattoi pet buri. Bujjo? Te se poredi aro hi gollo? Ha, oi lada pada hei ai, jeredi machchoi dilogi. Aro ekka helo. Bar bar bejo. Jeredi era loi dilogi. Ekka helo. Undi petto thai doi jalloi. Te en gotte gotte dud toi dilogi, si ekka helo, aro thai doye. Doi loi degi, ekka helo, aro thai doye. Ekkore obal ucche pet. Te en gotte gotte hade hade pagana hola ani di, jilebi ani di, muri aro hi nang hoide, oi je, ei misti ani di. En gotte gotte aro nana phol fruit, iyen ekka ha bhante, iyen ekka ha bhante, iyen ekka ha bhante, hode hode, iyen ekka, ubon ekka hade hade, emon tight oye petto ugun mari paribo. Te mauri heye, poille bul oye de, lada pada loi pet buriye de siyot. Burgo idi okto to sidikke oi. Aboda mannyo togon. Ei, siyan oye ta petto. Ta je hei hai, hiyogode jette siyot hub hosto guri pede muriye. Hub hosto guri ejer, bej guri iye de bo. Ette ette kiju dur ene ei ekko hengoli hur lak piyede, ekkur sobot iye. Ekkore bole pet purai. Emon medra oye se hur, leda oye pet purai. Hugurbo dene de babette, "O baba, mo pettot hana no ader, ei hugurboi hanar obabe hosto par, hi gorana jale?" Hugurbore sip purinei de hi gojje, mo bedat dibe angulbo ei, wa guri ogoli di. Hugurbo bole henguli hugurbo, se hanan peye matro huji oi, ekkere sorot, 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 sorot guri ogolian helo. Es. He? Se heye. Hugurbore sei jonmot je ogoli dan gojje, ei punyor phole naki te ei jonmot ek patro beji paide bikke. Hode bhante, ei, hode mui sibe dan gurim. Noi, hode sibe no obo, se ogolle dan. Se phollo hode mui no lom. Te hi gorana bhante? O, hon motta hode hono sinde no gojje, indi maror upodrobottun rokke guri. A, hoi diye. Nijo bikkebo nijei songgroho gurim, haje sinde no goccho mottai. Sibe honna hoye de? Sebede goda rajbari porjonto declare holo, Upogutto bhante icche te maror upodrobottun rokke guribo, rajattun icche olode ekkena semboi ene. Sibe hon babor put emba daitto lolo, ekka sangoi. Sa ecche de mone gojje de birat manuj obo, satte sigon ebre. Ua, tare rokke gotte pajjon lagibo, te huttun manjore rokke gotto, bicches no or bole. Ei rokom bicches jehetu no or, ejette hille te hi guribo? Ekkana joga sebo, pare ne no pare. Edo ma bottore hoyede, edo urottun bor ettore ta, je ganja habebe, bhante bhikkhe gora tun ebar somoy sebede lagei dibe sei, bana joga sebede no mare para. Ei je anya guri tar hille lagei diye etto, ekkere sorodan tuli uru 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 guri jekke jar, manuchchun hodon ikke sej, ikke sej. Jekke Upogupto bhanter samne jeye etto ekkore sodoro pattor oye. Edo babotto bole sorot sorot kotok jadi majje hintu uggo jadi bude no pare, bijidi jai. Ene ene pidi urettun lami goro decche hode, "Maharaj, etto pattor oye, to babe de ket pattor ode." Bicche yo jala sagoi. Ei je jadi gulo icche majje gide thai biyo, sorot guri sudi jeye. Oi diyen ha. Nischoi hoide Upogupto bhanter harone hoi pare. Te hi olo ar deri no gore sorasori. Upogupto bhante jidu jeye bondona guri hotte, "Bhante, etto tore lage donge mari becche no ekka joga se bacche bhante, etto ei obosta oye ekka ashirbad gor." Diyat jururi jekke hologoi, bhante hotte, "O, judi mor karone tor etto ei dosa oi, tor etto purbo obosta firibo," guri jekke udissan guri dilo, ode ode ago dokke oi lokki guri bela gorot jeye. Etto. Baba hotte suj mori jal bacche na. Ei sokke ta buji parette. Toma morichun sangadik jal. Je suj mori do. Ei ta hotte manuccho sigon ole hi obo hintu gun do bei. Ei siyot buji parlo. Te sebede sedin hoite biswas utponno ole ebong te nirboye nischintei arombo gorlo de ki? Onusthan. 84,000 nogor ek jagattun degibo, sidikke shokti age tar, ei bhantebo. Sei din naki onusthano sidu loke lokaronyo, ortat manyor oronyo oi jeyegoi. Edo manuj oyon se onusthanot, bujjo? Onusthan sollede 7 din, sei onusthanot manyor oronyo oi jeyede. Hudukko manuj oi paro. Sei mane je somosto chotto elak, sei chottor mane loge elode pujar bedi. Ei pujar bedit nana jone nana dokke, soto jone soto dokke, hajar jone hajar dokke pujar upokoron loi tara ejjon pujo guribatte. Polledi pujo guribatte tara dole guri batti jalan, hintu pat guri bojere je, jeno honna montro dide san, ek japta ye pat guri bekkun nibi jan. Pujarigune bar bar chesta goron battigun jalebar, hintu hono krome jale no paron, bojeran eje jeno honna jane iye gojje. Upogupto bhante buji parlo, onyo hono haron noi, maror harone iyen or deboputro mane gojje. Siyan buji pari, siyen thik gojje. Deboputro mane te olode bejal gorana talot. Siyan no pari, jeredi manuchun sotro bongo guribatte birat ekko birij bola damara guru oye sucheng sin. Birij oye de hina hoide baloj para. Sigun oyon sucheng sucheng gurum gurum guri dogri dogri ejer. Ei se dogri dogri gurum gurum guri se pagla guru oi jekke ejer. Gurubo hi guru? Ha, pagolong na dolong, hoddek ara pagol se guru ejette. Hundi sing mare, hundi duj mare, hundi hi gore hono thik nei. Manucchun je pagla gurubo dei, ekkore sitte utton hone hundi jebo, gurum gurum dogorer aro. Te hi olo? Upogupto bhante se gurubore dabe bacche, tar samnedi birat ekko bhoyonkor bag olo, bakkore dekke matro siri dede daba. Hundi luk de hoyo no paron, se birik guru. Ei je olode hando. Hintu siyen loi no parle hi obo? Ekkan buddhi bar gocche ei deboputro mane jebabe hok, hinang hoide onusthan bondo gorana sai. Te olode gurubo loi no pari, ebar olode ekko sap. Sap olode dene tin mada, bange tin mada, moddhe ek mada, sat mada. Ekkore dor gore bara guri jekke ejer, manuchun aro beji je kattun sitte utton hone hundi jebo. Sei somoyot sap doriye ekko gorul pokke oi dega dilogi, sibe dekke matro seret jelode. Gorul bokki sinno do, sap doronne bekkun de. Toba asil none honde. Dekke matro jeye goi. Oi na honna war duranne sabe. E? O, ei sibe ecche jeye goi. Accha, siyen selo. Tar pore aro hi olo? Siyen doi jokhon hissu guri no parlo. Ebar olode ekkere birat bot gaj para, hala guri gujoj gol ho. Mol oyede ta laj para, ude hi gojje? Manuchchune ekkere doradon tare dinei dei. O to bhante dobol bot gaj para jojgoi, dobol tari para ekta mugol loi hode sedam dele ai. Dekke, ar he no pare sudu. Idikke bejal gojje de. En gotte gotte onek chesta, ekkanor por ekkan soler, honokkan loi te win oi no parer. Porisese ekdom hono jone hoi no param para guri, ekko hub sudarson jubok sajje, handsome jubok. Gabujje bo de. Ei je gabujje bo saji, dole guri hina hoide pitpat oi belt tel lagei, mannyo hune hune gurer, hono jone hoi no patton mare je icche. Upogutto bhante etto gyani, etto dokko, tao hobor peyo. Hobor pene pije pije aste guri je koppor guri gola sabi dojje, hode peyong tore. Ei ingiri toga hotte. Gola sabi duri, ritti guri, hugur poja ekko banei diya gotton abo tangi. Poja hugur bo. Poja hugur bo jokhon tangi diye, emon durgondo, sei durgonde trai trai gonde ar sojjo nor, hi guribo? Hugur poja bole pele batte jagaratte, goda poja sikke, iyenot. A bole hugur poja bo mane bajje pelatte, mada bo bajje ji. Madit bole bajje de hobalan goja jeye. Hai, iyan do. Gore ekkan, oi ekkan. Hene pele bosei? Ene, ene. Hai du jebo, hai du jebo sinde gorer. O, manob lokkoi. Hi nang hoide Deboraj Indro dagi somprikto. Hajei Indro raja sidu jele dol obode. Deri no guri Indro raja sidu jelo hode, "O Indro, o Indro, jadi ai hakke morim, huli degi, huli degi, huli degi." Hugur pojabo huli de nai. Poja hugurbo huli dibattei Indro raja elo, togatte hon dori loi bannye, no pelo doriyen. Sigol loi nahi, no pelo sigolan. Sudo loi nahi, no pelo siyen. Mane dori, sigol, sudo kichu no pelo, hi loi bannye hintu dulo dulo. Hoi no pare. Eikke bijor orotte, hore tore, tore ibe bani diye honna. Aha, hode hakke morim se dokkani no hoi, huli de jadi. Ude hode nei de de dori tori kichu no pangotte, tottun ho puribo de iya. O, no hoinna, no hoinna hoide, Indro Raj. Manob putro Upogupto hoide bani dede. Obuk hoide. Upogupto sibe olode orohot. Orohoter bondhon jai na hondon. Mare ma, orohoto bondhon mor hoide hondon guribar hono ju nei. Sei shokti hoide mor nei. Te hi gorana, hi gorana? Hoide ta sidu homa sa poribo goi. Debota bari ohonkari. Homa nichchoi sa poribo goi. Homa sebattei sorasori elo. Ene bhante hotte, "Bhante, tucchen mor homan dor hakke morim ode, bejadi oi de." Te ei gojje Upogutto bhante, gottonabottun pojabo huli aro diya bani homorbot. Homorbot bani di ek hitte naki bondi guri rageye. Hoide jotodin porjonto utsorgo ar ses noi, totodin porjonto tui iyot lokki guri thak, ar nole pap guribi. Aro manjore disturb golle pap no obo ni? E hode pap guribi tui. Te hi gojja? Te hi gojja? Tare jot bondi guri ragei, ek sapta porjonto dole guri onusthanan solle. Ek jagattun bekkani degeye, temon shokti tar elo, ebong dole guri sei loke lokaronyo manuj 7 din porjonto ei sotto pujo gocchon. Ei siyen olode Somrat Oshogo amolor punyor hoda. Bujjo? Jokhon se onusthan ses oye, tare sari dibel para, ude bole mono duk tolle, Buddhore eto hosto do, ode more sasti no de. Buddho putro hoide Upogupto, eto sasti dilo hobar moto noi, hano jiye sasti, hano jiye dukko. Hoide judi oi parong Buddho, to Buddho siccho odung noi, idikke guri bole dugo alo hoda hor. E, bhante lunge goi. Thik age, tui hoide Buddhore dekkoj, Buddho ruppan dekkoj, tottun Buddho ruppan dhori dega poribo. Oi, hoide bhante mui degem, tobe ekkan sotto thebode more tui nomoskar bondona no goriss, thik age ai. Te ruppon degebo, ite nomoskar bondona no goribo. Buddho rup je degebo, ei hoda suniyo manuj onek pujar samogri ani nani pujo dibatte suru oye, ute Buddho rup dhocche, emon sundor rup sororosmi bistar gojje, sei muhutte gobir sroddha utponno oi bondona guri peleye. Ek sapta porjonto Buddho ruppon sthiti elo, tar pore bilin oye, se pore hotte, "Tui do mityabadi, hoi je bondona no goribe, tui hotte more bondona gocchoi." "Na, na," hotte, "mui tore noi, Buddho rupore bondona gocchong." A ui ai sale hotte. Ei sottuno tare iri di. Bujjo? Ei bo olode maror itihas hulunge mui tomare. Marore iri di. Suno sale, mui iyot bujei didung seyonge tomare. Deboputro mar eto shoktisali, ekko denire je hono muhutte bipagot pele pare. Ebong ekko punyoban manjore punyo kormo sompadon guribar lokke je hono muhutte bipod ani di pare. Ekko denire. Bujjo? Ekko punyoban manjore. Arokka dole guri hoi dongor mui tomare. Tumi dhyan goror. Tumi dhyani. Gobir somadhit jei no paro para. Monot nana dokke kerengal udile. Nana dokke somossa lagile. Siyeno ek dokke mar jiye siyen. Monot duge mare. Te mone hoide guriber hintu aro hoide monane no guri bhabona. Mare dugede. Ebong gobir somadhit jokhon jebak, se somadhit jele bhabona gobir ole nana kisuyo dega jai. Jemon dhori Buddho hoite onek kisu. Ekbar ekko bhabonakari, te bhabona gore, bhabona gotte gotte degette biret ekko aap eda. Aap edabo hi bago aap, naki siyal aap na balu aap hoi no pare, hintu aap eda. Dore u gore. Mui holungi hi olo eta? Siba headmaster, high school-o headmaster. Hu hu gore dore. Bek hu hu gore rini ta sebe ta dojjong maja bo sekkena at buli di. Hote hi olo, hi olo? O, bhante biret aap eda turangor hor. Te mui sriti gora baji dilung. Bile degongor, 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 sriti gor. Sriti gojje, hakkon pore olor oye. Bujjo? Ei dikke kichu onek dega jai. Aro ekkan jagat bhabona guribatte jelung, uggo bhabona hariye. Engiri hor ui jadon, hor jadon. Bana jadon hoi. Mui bijelon te hi jadon. Ha, ha, hoide tore yo bekkani hobor de. More hoide. Te, monge huo no puribo na. Hoide, o, bhante. Lai guri bhante jadon. Hoide pindo soron dongor, pindo tulodon bhante gune idikke idikke hor. Ei je jadon hotte te. Asole je bhante deger sigun bhante bastobe oi kina? Sigun nimitto ortat mare degatte, tor indi tele tui durbol obe, ei bhantegun degatte. Bhante iya marbo bhante oi pare. Dega. Ei sebabe mane te mane tara sriti gora bajidon, porobortite te mane aro sriti guri pajje. Bujjo to? Tole nana dokke kichu dega jebo, jeni iyot no eje, mui sette tumi gome bhabona no goror, senitte kichu jinis no hor iyot. Aro onek bisoy age. Tumi bhabona gorle te gome guri hombe ar. Bhabonar bisoy iyeni. Jemon so, aro ui hi hoi Raojana sidu ekkan jagat, bhabona salangor sokke, bhabona salade salade salade, ar desona yo gora pore, ekdom desona guri guri klanto oyon. Ekko bhabona guri, bhabona gore, bhabona gotte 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 to hakkon pore, bujut udine diye de daba. Jokke doba dilo, mor mane ar hi nang hoide pije nei ar, ke hi gorim? Mui yo pujut guri pojjettun uddi delung doba. Huddur jene je, ui manuchchune dhori don, lak puyon bare don nidi. Babona hari. Jeredi aro olor oye. Te olor oye bidire du daba dile hiya. Hoide bhante, he, ekkan jinis degongotte ukko manuj tangeyon hor, egoda sik gotton, jadi matton. Te en gotte gotte siyen do mane delung delung aro porobottide hoide icche olode ekku dabai hoide wallo pele jebar. Ei je joga sangotte hor. Babona gotte gotte siyen. Ei sidikke mane onek jone onek dukkin nimitto degon. Ei babonat sidikke ei jai. To haje aro so babona gotte aro ekko babona ari peyong je sidikke nai. Mui mane gagai aje babona aribo. Monge hitte ajoi? No hoi. Hitte ajoi? Je no hoi. Jeredi ekka gorom guri oyong, tui no hobe giya. Hajibe tui no hobe giya. Babona gotte te ajede. Hode bhante ekka somosse iye, sok hadileyo tore degong, sok milleyo tore degong. O, ai ki? Hode jekke babona suru gorim, ekko ki jani ejede tui ejocche hor, ekkere jimit jimit najor gor hoto kichu gaga aji eje. Te mongote tui degongor degongor sriji gorta. Na, no gurim hor, judi jai, se no pem hor. Te hoide, judi jai, se no pem. Na, hote tui se sana se no se, tottun sriji gora hor de. De sriji gor, bole bole, sriji gora hor. Jere degor, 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 degor guri gojlo sriji. Ekkere tar poreyo lakke, 2-3 din lakke sibe jana. Emon ekkan sriti ecche. Bujjo? Ei siyan gurinei guri, sriti guri porobottide poriborton oye. Tar ortho more je dekke bastobe sibe mui noi, mare mo dokke oyede. Bujjo? Ude je bhante dekke bastobe sibe bhante noi, bhante dok oyede mare. Ude je hi nang hoide abeda dekke bastobe abeda noi, abeda dok oyede mare, sidikke oi pare. Mare Buddho dok oi pare, ma babo dok oi pare, mare aro hi nang hoide beibo rosan oi pare, mare tor ekdom hi nang hoide close friend-or moto oi pare. Mare ebabe no bare para kichchui nei. Ja kichu degibe degongor, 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 degongor sriti gora pore. Ebong mare ikko manjor monot somine some bibinno dokke jamili guri di pare. To monot somine bibinno jamili guri pare. Bujjo to? Bibinno jamili guri pare. Mare. Mane sriti gane hobode tui dole guri at, mare hobode tui ro, bom, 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 naki. Jingiri jingiri golle olo. Dule dule hatibo. Sriti dorkar te hi nang hoide nigut bhabe sriti guri guri ahar gorana. To te ei ye dukka manuj mane idu embe. Sriti dorkar te hi nang hoide no lojje guri istir guri bhabona gorana. To te ei no lojje guri pareni puran bola manuj uju lorimbi. Toile mare jekke sittobore gras guri felebo, mono doge icche moto tui solibi. Jiyan mone hoi siyan, jiyan mone hoi siyan, jiyan mone hoi siyan. Ekkanayo tor sthirota nei, ekkanayo tor hi nang hoide determine nei, ekkanayo tor hi nang hoide prochesta nei. Tar ortho tore mare gras guri loye. Tui thikke guri gras guri loye nai tomare yo. Jodi gras guri loi mare, toile tomar ostitto nei. Bek maro doge doge solotte. He? Ma, sriti dorkar te ekdom nirob nistobdo guri dana. Kintu mare hode, "Oi, hoda no iye guri pareni, bokkor bokkor hoda hoduccho." E mare gras guri loye. To aji eibabe Deboputro mare bibinno dokke guri ekko bhabonakarire bhabonattun tolomolo guri pare. Deboputro mare bibinno dokke guri ekko bhabonakarire line judo guri pare, bhabona judo guri pare ebong somadhi nosto guri di pare. Iyot Deboputro maror hela. Tumi ekhono porjonto maror doge doge solo. Mar joy guri no paro. Ejo maro doge doge solo. Thik todrup aro hi nang hoide mare hi guri pare? Jara punyo kormo sompadon goron, birat bole ekkan hi nang hoide onusthan solibo. Ei onusthanot jamili guri ja pati obak. He, nana dokke hobak, hobor ani dibak, nana dokke mayek bajebak, nana dokke gondogol guribak, nana dokke somossa lagei dinedi, ama onusthanno jebhabe hok bisringkhol guri dibak. Jemon odara sangari gan suneyon, sibe ekko marsi amar. E punyo amot bada siyen, jamine gorana. Ama to gan sunibar icche nei, gan sunibe. Sibe go mar none. To iyan guri bibhinno dokke bada ba protibondhokota ama sidu eje. Ebong mare judi tomare gras gore emon obo, o, ei dhormogan noi, faltu dhormo, Buddho dhormo thik dhormo noi, Buddho dhormo pele onyo dhormo jebatte icche obo. Ei mare gras gocche. Onyo dhormogan gom por. Ei sidikke no obo ni? Ei sidikke oi. Ta je prokrito pokke bidarson bhabona jara guriba, ei somporke judi tara janonde oi, montri sadon noi surir bodon, je odo sat mui dhormo no bejim, dhormo no sarim, dhormoan mane jolanjoli no dim. Ei ekkan hi obode? Monobol ebo sokke, dhormoan bujile. Dibe bhat hebatte dhormoan judi bejossoi, jolanjoli to tor bektitto ba hudu thelo, ostitto ba hudu thelo, monobol ba hudu thelo. Aje amar ei dhormo rokka guribatte ebong nijor ostitto rokka guribatte, nijor bektitto rokka guribatte, nijor ekkan monobol rokka guribatte amattun soseton tha poribo. He, soseton o pebo. Bujo poribo senotte, jana poribo dhormore. Jara prokrito pokke dhormore bujibek, janibek, tara song bong odak noi, soje dhormo tyag guri pattak noi. Ar bekkom ole tyag guribak. Ekkere habor jugoro san mone hole bodolibak. Sigun bektittohin mui hong. Ja hok, mul hoda olode, ei mar emon shoktisali, bhabonakarire bhabonat jemni somossa gorai, grihi jibonot grihire somossa gorai, ebong aro somossa gori pare tar ostitto thige jahate no rage, bejeg oi para. Ei somossa gore. Ei olode mar. To haje aro mare hi guri pare? Bibhinno punyo kormo jokhon sompadon obo, parai para ujja, kerengal, maramari, babe bude bejal, mai bude bejal, othoba mai jiye bejal guri gurai, jeibabe hok, ei punyo onusthan pondo ona sai sai guri de. Ibe olode mar. To aje iyottun uttoron o poribo. Ikkine marottun uttoron ode tole ki proyojon? Proyojon otte poncho indriyo, poncho bol. Sroddha, bijjo, sriti, somadhi, progya. Ei pachan indriyo ebong bol. Indrotto gore gori bole porinoto gorona. Poncho indriyo, poncho bol. Prothome lagette sroddha. Sroddha huttun utponno obo? Buddho dhormo je muktir dhormo, shantir dhormo, ei se shanti jinissen bujibattei amattun sroddha, eiyen utponno guribatte proyojon olode polledi dhormore janana, bujona. Dhormogan janibatte ek nombor study gorana, dui nombor bhalo moto uggo dhormo prosikkok sine se din mane dhormo desona srobon gorana. Dhormo janibatte, bujjo to? Tumi eyo je bhabona course-ot eccho, ei bhabona course-ot margo phol lab obo no obo se hoda no hongor. Hono proshnoi no ejer suot. Tobe ei bastob jibonot tigi thebatte, grihi jibonot, somaj jibonot ebong bekti jibonot tigi thebatte amar, tomar bekkunor gyan dorkar age na nei? Ei se gyan judi lab guribatte so, hosto gurinei lab gora pore, sohoje no pai gyan. Ekko manuj matric pass gore, eto sohoje noi, BA pass gore, eto sohoje noi. Kotor porishrom gurinei guri, gum no jeinei, ba bohu hosto gurinei guri se degree bote lab gore. Thik todrup bhabe dhormo gyan judi tumi pebatte so, hosto gurinei pa pore. Sei je hosto gurinei pebatte hi gora pore? Bhabona course-ot ja pore, course-ot no ele dhormo gyan pebar ajagan gorot thei thei, sojje heye, arame gum jeye sombhob noi. Ei course-ot ja pore. Dhormo gyan padede. Jemon ei je sigon gurone iskulot sigodonnoi lega gyan pebatte. Buro manuchchune to iskul nei. Buro manuchchune gyan pebatte haje bhabona course-ot ja poribo, desona suno poribo. Desona jodi sunote oi, tumi mane dole guri bujiba, jokke bujiba, ei sokkei dhormoganor proti shraddha utponno obo. Bhabonanor proti shraddha utponno obo. Jei bhabona goribo, bhabona gotte gotte bhabona shraddha utponno obo, sei bhabona goribo icche guri ar niyom bhongo gotto noi. Niyom nikhut bhabe protipalon guribo. Niyom nikhut bhabe protipalon tar ortho olode hadeyo niyom moto boitte atte utte prottekti khone khone tar smriti okkhunno thebo. Jodi shraddha thai. Ar shraddha jodi betikrom oi, khone khone te smriti bhongo guribo. Aji ekhono porjonto tomar shraddha bo durbol age ei bhabonanor proti. Aro shraddha gobir gora poribo. Ei olode shraddhar hoda. Shraddhar dristigonottun manuj bichar gorle sar bhage bhag gora jai. Ek nombor, hono hono manuj shraddhayo nei, gyano nei. Ekkore pela jeyebo sibe. Aro ek nombor manuj shraddha age, gyan nei. Tar ortho olode, te hi nang hoide gyan jehetu nei, bana shraddhan doi, eto bhalo result-o no pai. Bhul oi tar achoronan. Orthat hundi hundi hi nang hoide bongsong achoron gore goi. Aro ek nombor manuj olode gyan age, shraddha nei, tar ortho olode bana hoda hoi, tar torko gore, hintu achoron no gore te. Aro ekko manuj olode gyano age, shraddhayo age. Bostuto gyan ebong shraddha duyen jinis jodi thaide oi, sokkene ekko manuj bhobo nodite par oi pare. Buddhor dhormo te pai, gyan ebong shraddha duyen jinis thele. Upasok upasika bhikkhu shramongon, gyan ebong shraddha duyen jinis soman soman raga poribo. Jarattun gyan shraddha duyen jinis soman soman thai, tara honodin bhabona sari no jan sohoje. Mui ekko bhabonakari ei Diginalat peyong. Jor utte utte emon utte, ma bappune di tinbar hoja ecchon. Jeredi mui iri no dong, porobottide onge nejogoi. Hoda mole more o duj dibe. Jeredi bhabona garibo otte mui no jem. No jai je bhabona gocche. Tar ortho olode bhabona gurinei te anondogan lab gocche. Bhabona gotte gotte tar bhabonar proti shraddha utponno oye. Haje moleyo molung. Ei sinte no gore te. Boroi suger bisoy olode, jei dinne bhabona course-o sej, se dinne ta joran gom oye, adi adi dole guri gorot jeye. Se bhabona guribo de. Ei jenotte joror moddhe kisu jor agede. Ene jor a kisu songskarottun bhabonat bojile jor udi, sidikkeyo age. Ei bohu hoda mui porobottidi hom. Ja hok, ikke otte shraddha lagibo, sei shraddha, Buddho hoyede, toroti ogong, orthat gunnayaman dukko, dukkor abotto pele jebatte shraddha lage. Aje atte boitte utte solle pitte prottekti muhutte tomar shraddha lagibo, shraddha sara mukto obar nei. Shraddha utponno guribatte gyan guri hoda sunibe, gyan guri achoron guribe. Shraddha. Tar porette bijjo orthat monobol. Monobol obossoi lagibo. Monobol sara hina hoide bhabona no pare guri. Mui hoi duong, heye bol thele thok no thele nei, kintu monobol dorkar. Monobole besi bhabona gore, heye bole siddun no gore. Siddhartho Kumare 6 bojor sadhona gurinei monobol no bhange. Monobol loye kinei ta Buddho pacche. Te tomaro sidikke lagibo monobol. Ei mone hotte ekkena attong bol hojje boi tang no parim parapang. No parim parapang monot no eje para. Parim meyen monot eje para. Mui parim, mui mori jidim, mui hina hoide adjust gorim, mui niyomore protipalon gorim. Ei rokom sodicche, sot monobol okkunno raga pore. Tara hotte bijjo. Sroddha, bijjo, duyogan, dunogan jinis bol. Sriti, orthat sob somoi bisrito no ona, sritiyan thik ragana, monan thik ragana. Somadhi, chitter ekagrotagan thik ragana, Sroddha bijjo sriti somadhi porisese jeke panya ba progga. Jekke progga utponno obo, ar mare thei no mare sottun thei je pai. Upasok upasika, bhikkhu sramon sudhi mondoli, taile tomattun ei poncho indriyo poncho bol okkunno tha poribo. Ei poncho indriyo poncho bol jodi okkunno thaide oi, bhabonat tumi joyi oba. Mare joyi obatto noi, tumi joyi obade. Bujjo? Ei mar joy guribatte ei iyeni rageba. Ja hok, mui ar lamba no gorongor, somoy pure icche. Etokkon porjonto je desona gorilung, ei desona gurinei tomare jodi kinchit matro upokar guri parong, mor sale punyo obo. Ei punyo soho jonmo jonmantoror punyo rasi tomar bekkunor nirban lab guribar sohayok, ei kamonai ujar guri okatore dan gorongor. Ebong bhumondolot jidukko prani agon, somosto pranigon jothasugi obosthan guri tarao nirban pan para, tarar uddesye arokbar punyo rasi dan gurinei guri mor songkipto dhormo desona thum guri dilung. Sabbe satta sukhita hontu, jogotir sokol prani sugi hok.